Chăm mê lại như là không mùi tiền được. Thank you.
ព្រះអង្គបានញ៉ាំបកកណ្ណាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំខ្ញុំឯនៃបត្រៃរតដែលជារតនៈដ៏ដងម្ដងភាសាពងខ្ពស់លើខ្លួនព្រះអង្គនឹងសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះសម្ដេចព្រះអគ្គមហាសង្ឃរាជាធិបតីសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាភាសាពងខ្ពស់ព្រះអង្គនឹងសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃកណ្ណាគុណចាស់ រូបព្រះអង្គទាំងអស់ដែលត្រួតត្រងព្រះសាសនានិងដែលបាននិមន្តមកកាន់ទីព្រះវិហារវត្តណាឡោមក្នុងការសិក្សាការស្ដាប់ការសាកសួរពធអប់រំទៅតាមផ្លូវពធទាំងព្រោះឱកាសនៃការអប់រំ គឺមានសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទហើយការអប់រំនេះមានផលមានប្រយោជន៍ក៏ណាស់ហ្នឹងហើយមានការយកចិត្តទុកដាក់ពិចារណាឲ្យឃើញអំពីគុណតម្លៃនៃសេចក្តីល្អ นั่นไงជារបស់ក្រក្នុងលោកទាំងហ្នឹងហើយដូច្នេះការសន្សំអប់រំនៅគុណតម្លៃនៃសេចក្តីល្អក្នុងចិត្តសន្តានហ្នឹងក៏បាន យល់បានជ្រួតជ្រាបអំពីតម្លៃនៃជីវិតដែលបានកើតមកជួបនឹងពធជួបនឹងពុទ្ធសាសនាហ្នឹងហើយហើយចេះថែរក្សានៅគុណតម្លៃនៃសេចក្តីល្អដែលជារបស់ក្រហ្នឹងហើយមនុស្សក្នុងលោក มันបានឆែកគប់มันបានទទួលការណែនាំអប់រំនៅក្នុងអរិយវិន័យនៅក្នុងអរិយធម៌នឹងក៏มันបានដាប់มันបានសិក្សាឲ្យបានល្អថាណាអ្វីដែលជាកិច្ចការងារប្រព្រឹត្តទៅជាប្រយោជន៍ ដែលនឹងឲ្យរួចផុតអំពីបញ្ហារួចផុតអំពីទុកកង្វល់នៅក្នុងជីវិតມັນបានកំណត់ដឹងជីវិតនឹងມັນបានសិក្សាពីព្រោះធម៌នេះមានជម្រៅទាំងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹង
ថ្នាក់ព្រះអង្គដែលបំពេញបុណ្យបារមីដ៏ក្រៃលែងមកអ្នកដទៃមិនបានត្រាស់ដឹងអីដោយខ្លួនឯងទេប៉ុន្តែអាចដឹងបានតាមរយៈនៃការស្ដាប់តាមរយៈនៃការសិក្សាប្រត្រៃបិដកព្រះធម៌នឹងនាំឲ្យយើងបានស្គាល់ព្រះអង្គជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ហើយគុណធម៌ដែលអប់រំដែលចម្រើនឡើងនឹងឯងដែលនាំឲ្យពុទ្ធបរិស័ទបងប្អូនកូនចៅអីទាំងអស់រស់នៅបានសេចក្តីសុខគណៈហ្នឹងហើយគឺបើមិនបានវឹកខាត់អប់រំទេសភាពនៃចិត្តហ្នឹងវាត្រូវកិលេសដឹកនាំហើយចឹងហ្នឹងហើយ ពីព្រោះពាក្យថាអប់រំហ្នឹងគឺយើងស្ដាប់ទៅបានហើយដោយសារថាចិត្តហ្នឹងបើមិនអប់រំទេគឺវានៅក្នុងអំណាចនៃកាមឆន្ទៈព្យាបាទៈអីជាដើមចឹងហ្នឹងឯងអាហ្នឹងដែលយើងស្ដាប់ឮពាក្យអប់រំហ្នឹងបើចិត្តហ្នឹងវាអត់មានកិលេសវាអត់មានអកុសលទេកិច្ចដែលត្រូវអប់រំហ្នឹងក៏អត់មានដែរហ្នឹងឯង ពាក្យថាអប់រំយើងស្ដាប់បានហើយគឺថាបើមិនអប់រំបើមិននែនាំបើមិនគ្រប់គ្រងទេនឹងគឺថាវាទៅតាមណាយនៃចំណងហ្នឹងហើយចំណងហ្នឹងវាកើតជាមួយចិត្តតែចំណងហ្នឹងវាប្រព្រឹត្តទៅក្នុងអារម្មណ៍ណាហើយក៏វានាំចិត្តហ្នឹងឲ្យប្រព្រឹត្តទៅជាការចង់ជាមួយទៅណាហ្នឹងឯងជាអកុសលចឹងទៅ នឹងឯងលើកលែងតែក្នុងខណៈណាដែលកុសលធម៌ចម្រើនឡើងនឹងឯងមានសទ្ធាមានវីរិយៈសតិសមាធិបញ្ញានឹងឯងក្នុងធម៌ទាំង5ហ្នឹងណាមួយជាប្រធមប្រធានក្នុងកិច្ចហ្នឹងក៏ធម៌ទាំង4ហ្នឹងប្រព្រឹត្តទៅតាមជាមួយចឹងទៅដឹកនាំឲ្យចិត្តហ្នឹងប្រព្រឹត្តល្អណា ប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងទានសិលភាវនីប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងការអប់រំឲ្យបានជាតិជំនឹងចឹងហើយគុណចាស់មើលជាក់ស្ដែងផ្លូវល្អមានដែរតើហ្នឹងហើយក៏ប៉ុន្តែហ្នឹងហើយការប្រព្រឹត្តហ្នឹងវាអត់មានណាហ្នឹងហើយ ណាស់ណាស់វិជ្ជាវិជ្ជាទៅវាបាក់ចាប់ហើយអែមហ្នឹងចេះចេះចោច ណាស់ណាស់ប៉ុន្តែវិជ្ជាផ្លូវនៃសេចក្តីល្អហ្នឹងមានហ្នឹងហើយប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីប្រយោជន៍សុខប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីដល់នៅភាពពងខ្ពស់ប៉ុន្តែហ្នឹងហើយអាហ្នឹងមានទៅតើប៉ុន្តែណា មនុស្សយើងយ៉ាងច្រើនអត់បានបើមកនៅក្នុងផ្លូវនឹងទេតែហៅថាដូចជាផ្លូវដែលត្រូវចូលមកកម្មភ្នូសអញ្ចឹងហ្នឹងហើយសប្ដងថ្ងៃហ្នឹងមានការហាមឃាត់អីណាហ្នឹងហើយទោះជានៅក្នុង យុវវ័យអីហ្នឹងក្មេងពេញកម្លាំងអីហ្នឹងយ៉ាងណាអត់មានខាត់ខាំងអីថាចាំចាស់ថិនសម្បុះអីដោយអាជ្ញាក្នុងប្រទេសក្នុងនគរអីទៅនោះទេហ្នឹងឯងប៉ុន្តែចំនួនស្ថិតិប្រសងហ្នឹងមិនចេះតែឡើងទៅ
ក្រៅតែពីវិញ្ញាណដែលដឹងអារម្មណ៍ហ្នឹងឯណាអ្នករស់ប៉ុន្តែចូលមកអត់រួចចូលមកអត់កើតណាវាអត់មានសិលទៅបានទេពីព្រោះត្រូវការឆ្ងាញ់ត្រូវការសំណប់សុខស្រួលសប្បាយរីករាយពងអួតពងអអីចឹងចូលជំនុំជំនោមក្នុងសង្គមហ្នឹងហ្នឹងហើយបរិភោគគ្រឿងសង្វឹងអីទៅគេឯងអីចឹងហ្នឹងហើយហើយដែលលើកឡើងហ្នឹងគឺចង់បញ្ជាក់ឃើញថាមានគោលការណ៍នៃការអប់រំចិត្តហ្នឹងបើមិនអប់រំគឺគេលេសហ្នឹងវាដឹកនាំទៅរហូតដល់មាន
miền nè nơi rồi nè miền đằng luôn thả anh không xả sọp nè ngày nè nè ngày à lấy để đằng luôn nắng nắng cứ chè chặt thôi nơi không mà hà về to là sột nắng cứ bây mà hà cào thệ tạ bàn xả su bây giờ đây bật còn nè nè ngày dân rùng luôn và sột mùi tới cứ nè về răng chỉ cả sột nắng cứ tiện tuồng nâng phụ nè sọc về ranh chi nâng để bàn vơ đầm nà màu quả phở ong hay có xạ xu và thua nâng đôi nơi nông xa lai dự cạ sốt chân cô nà khả năng nơi nông xa lai dự cạ sốt phở ong xâm đáy vì tham mê thịt than thua đây chỉ hết cô nà đó từ nông về ra những cả sâu nó bảo ông sầm đáy chia bọc và lìa thịt than cứ bộc quế lẽ bộc bớt để phần năng thề năng an ai sẽ cái đây cứ thả đôi khi từ tầng ông chân miền sơ năng an chia sầm khăn cổ sa là cầm một vật đọt nâng để nằm ở sầm ra chợ hốt đào từ prum lô pro hốt đào từ ô hà sơ vạ kỳ lê để phơ ai nè sọc về rằng chia nâng trê o chia thật là bồ sạch xa và thua xôm đó bệnh đồng yên bậc hiệp phong và thua phong và xong phong chỉ tí bân thì được lập ngân nâng ảnh hay bần tò máu cứ mà hai về tò là sột nè ảnh nè tiện tuồng từ nâng quanh nhà để chạy thuốc từ nông quanh nhà hai nông sầm nu nông chầm lai tiền on đại chuyện nệ xuống cứ prema cao thệ tá nâng có chế tạ tự kia khang cả chặt lục từ nông thua từ on nông an chẳng còn nè ấy chầm này mê tọp thua thầm mẹ xê na bật đầy nâng cứ mê tọp thua bất sự đầy bột nâng bàn vi sát chân đi trâu tà tàm ạch chìa sài rồi bỏ nẹ xua nâng tà tiệt trâu tàm thua hay trâu tàm ạch chìa sài nẹ xua nâng bất mà hà khao thệ tạ nâng lô cơ bàn chìa phá dâm bù thì cái đây này bà thua nâng tay đầm bay ơi bà sốt nâng anh cứ thả căn ta chỉ ti được lực đó chân nên nụ chuôn xạ prema cha rây cứ miên ca tiên toát chỉ mùi khả nên nâng thom và sân áp ở đây chẳng cứ thả mà hà về to là sốt nâng cứ miên ạ tình này chứ tư nơi khả nông chùm nu chùm lai bạ ra mặt ta thua chỉ vật thì chạm ngày nâng con nào đôi chỉ nực nông rương chỉ vật rồi nơi miền chặt bình nhiên miền bản nhà nâng ảnh chặt nâng cứ chỉ thua đè cua cầm nọt đằng hay bản nhà nâng chỉ thua cua chầm ra hay bà nhà nâng có mình bán prach chạm vì chặt ấy tới nó tê cả lệ cả lại nâng Phật tử miền à rộm chỉ mùi khía nâng chặt chỉ mùi khía nâng xăm vì dứt là thua còn nè hay thua thằng ọt nâng ấy đài Phật tử đào cách đào nở ti chỉ bỏ ở đây rồi thằng ngày nâng ạc miền sạch bậc cơ nè con cha bụt bò sạch dương nhiệt nhôm sẽ bỏ ấy thế cứ thua thằng ọc nâng về tình yêu sảnh nha sàng kha ấy ấy nâng đại priêm hà cao thể tạ xạ xù nâng cứ chỉ cách chuyện ở tí này thua nâng ai cứ lộc bàn khơi sẽ đây anh chẳng buộc thua thằng ọc nâng đại vô bật tư nông ca đăng ả rõm hay thơ cách thơ nở tì con nà xông bay tên ở nông
kịch bỏ ở đây mẹ phụ trực tư không ở đây sạch chạy thằng buôn ấy chẳng nâng anh phụ kịch nâng nông tục sẽ một dạ mẹ nâng anh cứ thà đòi kịch đòi nửa tí hãy chịu cho bạc tư không trên đi biến đòi à ròm nâng anh chẳng thể cứ chia kịch bỏ và nhà nông ở đây mẹ nâng anh để bàn phở kịch tiếng buồn nâng anh rùm khỉa nâng nâng anh bệt mến tại nông khẩn nạ ở đây mẹ chỉ lô cột tà rạ miền đẹp biên chìa róm cơ bản tế có bàn phở kịch cầm nọt đăng nợ tục đòi kịch đòi nợ tí rồi bó ở đây mẹ nâng nâng anh nâng cứ chia kịch chia nửa tí rồi bỏ thua con nè dừng sắp xa đòi lọ bàn họp liệp thầm nàng bàn mà chua nâng và thua đại miền mê riêng tâm khăn bị xe cứ bằng hạt bằng riêng vì chỉ vật dân rõ ngày nâng ai con nè nâng ai dân bàn trẻ đăng vì chỉ vật nâng hay ca trẻ đăng nếu mà mình còn để trẻ đăng từ đời ca đạp ca sắc xa ấy từ nâng tại phần nâng thế cứ bàn cũng nót đăng thiệt đời nhiệt tạ phật nhà đời tây là nạ phật nhà chỉ tu vị pa sơn na nâng anh chỉ ca trẻ chậm bạc hay miền phải giáo ấy khi nông bạc nhà để đăng ti chỉ vật nâng miền phải giáo ấy trong để ban lẻ bóng nữ cả mình đăng lẻ bóng nữ đây phải cắm lẻ bóng nữ cả vô khóc cả vùng vên nâng phải giáo ấy nâng anh hỡi có chỉ ca ngọp rồng ngọp tới nơi tốt còn vó để cá mau phi xịt đây và cảm nâng nâng anh rồi tục cùng qua nòng chặt nó cứ thay về tiện tuông tư nâng xịt đây và cầm nâng hai để miền ạ vị chia cứ ca mình đăng nó chỉ được cuồn đòi tập về và ăn truông bằng hạt bằng riêng để ao cùng nọt ao sắc xa ao ba dầm pua chỉ vật riêng riêng và ăn rùa và thua nem và thua riêng riêng và ăn riêng riêng khluôn hơn nè nâng anh về bị say cái lại nâng tiết thì thua phải bị bắt đó nâng anh về ở miền thả mà anh nâng ở miền thua sầm rạp cầm nọt đắng về ở miền pa nhà nâng mà anh ở miền thua sầm rạp cầm nọt đắng cứ ở miền pa nhà nâng riêng riêng phải ăn riêng riêng luôn nâng anh cướp kia cướp bê về lia cướp ti cái lại cứ thả miền thua cướp cồn làm rạp cầm nát đằng nâng anh chân nâng anh ở miền ba từ sông từ chay ấy bị nẹt ở tây thế thua từng ở nắng sấp từ chiều thua từ lè đòi ca cầm nát đằng nâng anh vừa thua dân từ từ ở bán là nâng từ từ ở bán là nâng việc hòa nâng ban về cao tới chỉ riêng sôm lui plon bao pra ấy chẳng thể tại đó tới thua cầm nát đăng hơi lè bóng ở nâng về ở miền riêng khoai vì pro miền và phần ná lè và phần nắng hay miền là nam và phần khom ở lè và cà lè này cứ thà bị xe na nâng ảnh cứ lè bóng nơi sẽ đây và cầm nâng tới chúa thà lè bóng lẻ bóng chăn tệ rẻ kia nâng chứ một thật lẻ bóng chỉ đây và cản nâng nâng ảnh hay ca để lẻ bóng tự bán đòi ca cầm nọt đắng thua nâng tam thì cái đây bật đòi tự khơn chỉ tu thua tới vì rồi luật à ca và cắm nâng vì phụ à ca và cắm được ca chỉ mùi cái nế nâng ca vùng vên nâng ảnh chỉ đây và cắm nâng vì ca chỉ mùi cái nế nâng ca để mình đăng rứ có miền ca mình đăng nâng chia bà chay chỉ ốp bàn đi sai phở ở miền chỉ đây và cản nâng chân thế tá nâng ảnh đào tập về bàn che đăng tới à chỉ đây và cản nâng về tới rồi luốt tới đời luôn ảnh nâng ạ
năng ảnh miền từ ba ấy dân lẻ ừ à chèn chọc ấy sẽ đài đôi chìm chọn chào đôi chìm chọn lẻ ấy về ở thế à thì đây vùng quê nhà thì đây chấp phải cam tha dương tha rồi bao dương nó ngả thì đây phải cam nó về rồi luật tới đời xa bà nhà bạn khơi cà bịch nơi nông chỉ vật năng ảnh khớp vợ ông khớp nè năng ảnh vì vừa ca đời sầm qua thả chỉ khluôn dương nâng dương miền bám từ vô khluôn kênh mà thơ khluôn dương người nào nâng ảnh khrup ong khrup khnia nâng cứ thả chỉ ạt mà anh chỉ khluôn anh nâng cứ khrup khruan khrup từ khnia nâng miền thả nhom miền khluôn nhom toàn khrup ấy ấy chăng người nào về còn được thả khiom pro tới khiom srei srei tới khiom chia nía rất khiom bị ca tới khiom miền phne khiom vạ phne khiom về ban khiom về mình ban khiom miền khiom cro ấy về che tới nè miền chỉ đây và cam từ khnông chỉ vật nâng để miền và bần nâng nâng ảnh krup krón chỉ khluôn dương nâng ảnh chân đào tập về cầm nạp đằng thua nâng cứ tha khơi thua nâng tam thì cái đây bật nâng đòi lê ca và cam tha chìa khuôn dương nâng có về ở miền chạm bạch tha từ rùa thua đợt tì ấy tiệt thể vì bố ạ thì cái đây phật cam nâng về và cam từ lơ thua và phần nà chìa niêm mà rụp nông chỉ vật nâng chẳng cầm nạp đằng niêm mà rụp và bánh nâng ảnh chân đại về trời ở đây phải cầm chẳng cứ ca đại minh phải cầm thua thì vẫn đang thể tả men từ rồi thua ấy vừa màu tiệt về việc tôi em pi rương để khoa khát việc tôi việc mình tra hầm pi tâm mà ha này phải đệ phải tiền nâng cứ phải phật tới đời ca lẹ bằng nâng con cha nhật nhom đạp đạp tới cứ vừa lắm cả na bờ ai nâng cầm nót đằng thua nông gì vật nâng đòi bạn để bật để thua bán cứ đập tới cứ khơi tiền toát tới cứ trần trần dẫn còn nào vì thua nên mình vừa bật tới đầm bay ao khluôn dương chỉ nè bán ấy nào cứ chỉ ca cầm nót đằng thua tam thì cái đây bết đây về mình mến chỉ khluôn dương hơi sạch thua nó về mến chưa khi luôn dân hơi stress cái răn để khơi từ tam thì cái đây bất và phần năng thể tả năng ảnh dân bàn chia rụng lực rươi rươi thả chỉ vết để ruột nơi pro ở đây năng ạ để dây bánh mình bị ca để mình bám ọp rụng năng ạ với ai chụp rực tư nơi khăn ông ba nhiều về đi rực tư khăn ông ca chăm chỉ vật học công chuyên đời của ca sen sen năng anh đôi hầm lùi lệ thường hiền ấy ấy chân tay mình hiền tục đại thẳng cả ưu tê cứ thả về tục đại nông luôn ấy chân tay tiết to su đào và văn nắng ấy, nơi để kê chặt bàn thiệt nè năng ảnh cái miền phải đập cho lo phải đập sai ấy chẳng tới cứ kê chập bàn hay có trời và hai chỉ vật ấy chẳng tới có chập quân từ nơi kia mà chỉ vật ấy chẳng tới thời xa khóc nên chập bàn tam và tê tam là cô nâng ấy dân cần tệ nức rồi lực mơ để không prăng khăn ông ca chăm chỉ vật khó bạp nâng ạ nâng ạ cứ đàm bay sẽ cái đó về về ắt miên ca ọp rung cũng nứt nâng cao lắng á thiện về ắt miên chẳng bán chỉ dân trời này dễ thì ca ọp rung nâng ạ rồi bờ mình ọp rung với thề từ chẳng ạ cái nè về từ khăn ông à rương để ắt đằng nâng đập non chỉ vật lệ tâm là hà rung triệt chẳng thời thiện hay sắp tới bật na thì cái đây sập nâng ai tại mình đăng thả à vấy để chỉ nẹ sau sập nhau
vì ở ban cũng nọt đằng nâng ấy đời cực thà à thma anh chỉ nẹ sao ấy chẳng thể mình ban cũng nọt rụp và thua chỉ thiết mình đằng đôi xạ sọt hay à thiệt đăng à thiệt sao ấy nó nghĩa chết niệm mà thiệt nâng ảnh miền rụp xùm lên khlân ruột phạt thập bệ rụp nâng chi à ròm nâng ảnh vì miền bàn khơi như rụp và thiệt niệm mà thiệt prùm tờ đôi và cháy hay lợt lợn tiền phò là bò phải cháy tiền phải cháy châu màu nâng nông trái lệ ấy nà vì ở miền bàn nhà ấy cầm nọt đằng bờ miền và nhà cầm nọt đằng chắn là nâng kẻ hái ọp rùm mình đã đo về ọt miền chắn vì nơi luôn ai chẳng tới tiền ru tiền niêm châu kia tới có ba một mặt đầy chương chỉ vật rồi nơi nó chia atma anh nè rồi anh khơi anh lư anh sre kliên anh chạy anh sờ bay anh cao tốc cứ thả miền thì cái đây đằng luôn thả atma anh cứ từ lỡ ru vừa thua nâng niêm vừa thua nâng ảnh cái đấy về miền thì cái đây và cam muối chập vô tiền rụp tiền niêm nâng mật phơi chỉ luôn ái nhẹ ruột này nâng nâng ảnh nâng đây vì chỉ mê chỉ phải thiền này ẩm bơ cam phị sang kha hay nâng chỉ phải thiền này vật ở sang xa nâng cứ sập hiệp nâng sập hiệp vệ nâng nâng ảnh à ca đây mình đăng nâng à sẽ đây và cam nâng nâng ngày chẳng bậc đại na tôn cha nhiệt nhôm Phật Bà Sát dường mà vật hạt ọp rung rười rười tăng vì sắp nâng tới nâng ngày về sắp nâng cứ thở ai sắp vì ruột bán cứ dường chết thì sắp tới nâng ngày ai thì thở chết sắp tới bàn chuột triệp vô đăng ông bị thua thằng ọt nâng ba bởi mình ọp rung vì sẽ đạp nâng chân tư tế tơ nâng ai từ miền bà nhá khơi sạch chạ thua nâng dầm mấy cao tớ bởi khuẩn tề bà nhá thân ạ sẽ đạp nâng mình bàn cao tớ lạng phong nâng bởi khuẩn tề chùm nô chết nực nông ca sẽ đạp thua nâng ọt miền phong nâng hay nâng bàn mà chê đăng cả vật này chỉ vật nâng cho mày không miên là na mui ắt cho chết đạp thua hơi hơi khơi sạch trả thua ắt miên thế còn nè ắt miên thế ariya bồ đề tì tê tham mê sa tê rẻ mà tệ pan đi tào cứ thà tại chia bận đất hơi rồi mến tre o khăn ông ca đạp thua rồi bỏ tre ariya sập cả nâng ảnh ắt miên ất miền thà ất chọn đạp thua tận tay che đằng oai nè cà bết này chỉ vật nâng cứ ất miền lai thế nâng an vì thế cứ thà oai tay chia prehareye nè tra đằng sạch chạ thua rồi mền pì ruốc khnông thua rồi bọc prehareye nâng tay tầm đòn nâng cứ thà chia hai pha lên chẳng còn nè chẳng cả na cùng cha Phật Bà Sát dân sẽ đập tờ đai mới sẽ đập mới nâng này à rom rồi bỏ vị thầy chật nâng dân đập bàn thế hư thà à vây ná để chật đằng à vây nâng ấy hư thà à rom hay à rom rồi bỏ chật nâng ấy cứ chỉ lốp này cá ruột này nâng này cả na bờ đăng thả rầm rồi bỏ chặt nâng hơi cứ chỉ lột này cà ruột nứ và cất chỉ đăng thả à vây để ruột nứ nó cứ chỉ chặt để đăng là rầm nâng và phân là ngày pel nó cứ thả từ bắt dịch đây xong qua thả miên dớn để ruột nứ à nâng ngày hãy cứ ắt và căn để dớn để khơi để lư để đăng là rầm nâng đà cầm nọt đăng thả nâng chặt ni ấy để chỉ chặt ta lục bát sơn na tập thàng hay mở cả đạp vừa nó cái bình to ấy tới chế thua bà rì bạch nâng ấy cứ sạch tệ xăm và chỉ nhẹ nó cả lần hay ai nâng vô ra chơi chết bàn chân chân con trai nghe chlón cắt lời để lẹ ốp và xạ cường rè rèng vì khẳng đa âm vì khẳng đa âm nghe chô màu ai nâng chuột chìa khơi thả sự phê vẹt bật nong chỉ vật nâng cứ chăng thế ta nó
lập để sắp mình men chỉ khá đuôn dương nâng rươi rươi mà hơi phân tay mình đăng xó đăng thả mạch men khá đuôn đăng xó để đào tử sắp bay chạy về nhẹ tới hay vì sao bám chị sẽ đại mền bờ ớt miền ca băng à rộm thế miền ca ruột nơi nào chẳng cả ruột nữ nó về trâm thì chết đằng à rầm đằng ảnh chết đằng à rầm đằng về ọt tới miền nữ đằng luôn thả an như là tiền khi trời dục tự đập tự cọp ấy hai đời xá tế vì nhiên nâng về trả tử chẳng để nữ sập ngày đứng cứ ớt miền luôn dơ người na nệ ruột nữ xên pi vì nhiên để đằng à rầm tiệt thể mệt mở sắp đạp chẳng thơ mình ba nè nâng ảnh đạp rươi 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 lực rươi rươi pro ở đây vì sao ban thì ta mệt để pe đập nó người nà, dương từ nà màu ná bỏ ọt chặt để từ ban này màu ban này, nè ngày chụp khnề khơi coi đập lư chạm ấy chẳng bỏ ọt chặt để chụp à, coi là lư à chạm à với ọt miên từng ó sắt từ cách sắt từ nửa tí rồi bỏ chặt nè phơi tiền cao thế, rồi xa xa ban này, ở bao sọt ban này bỏ ọt miên chặt để mới mở cứ ta chỉ cách chiên được tí rồi bỏ chặt nâng ảnh tìm phát cứ bà nhá nâng khơi ca ca thơi nâng ca cần lòng tới cứ rồi luật tới nây sẽ phê vệ chẳng ổn nâu ảnh chia cần nạ chia cần nạ à tây tạ đây cần lòng tới nâng vì mình mến chia bát chia bòn cứ thơ vì chia sẽ phê vệ đấy lại xên cái này vì bà tây tạ nâng vì cao thơi vì rồi luật thơi bát chia bòn nâng tớp tới cả tức là về mình mến chia sẻ phê vẽ tiên tọt anh nâng về bà cọt chạm bạc màu anh chẳng con nè căn tê dù lơ tớ nơi phụ bốt đầm ra phụ thua đây bà ông trả bằng ngay xâm đài màu nâng anh sẽ thiê có chạ rư cua lơ tớ cứ thảo bà ông trả đằng mên vừa ở sạch lộp nâng anh bàn đằng phong hay bàn tì pưng cả nà bà khơn cà bật tớ với ọt miên và cam đã miễn khóa lấy nâng khuôn ấy nâng nông lột nâng nâng chứ mua thả bán nâng tì bưng hời con à chẳng cứ tì bưng miễn bất và cọt mềm chẳng cứ thả chạc rư chạc quân mòm tới nông phụ bút nông phụ thua nông phụ xót côn là thua cứ xe nâng ảnh chẳng con à đây là chìa thăm mà tìa sạc kinh chọc chó lọc bình chăng ấy khơi như thả chìa bria sao thả bán năng anh ăn miên phật cằn luôn anh hãy từ biệt biên nẹ đợt tây còn cuồng đời cai đời vị cha đời ca chăm chỉ vật ấy từ đục thể vì pro à riêng ca phục bật còn cuồng đời cai vị cha đời ca chăm chỉ vật nắng về tệ tuông nắng sực đấy phật cằn luôn này anh pro mình toán bán đằng chả bát nữ sạch chả thù con nè năng anh nơi nông Mahave Talasot nâng chân chân còn là nhầm bàn sắp đập màu càng nít sầm mây mũi bởi đà miền phía trong cuốn nơi nề vọt chết tập bốn rồi bỏ nà thạ bình cả sẽ thấy tiệp trong sao và thầy kia nổi anh bởi mà cao thể cả còn là đà miền ở dụ chê nhầm vi phò sầm mà bắt nông sai dân là hạ sầm mây hơi chô tờ rô bởi sầy rây bót đà miền ở dụ lúc chôi thật đòi hơi tớp nì dê bê rẹ tẹ xâm nê xâm nà tờ rô bê xê rê bót đà miên ở dụ lúc bình chọc bê xâm nê xâm nà nâng bê đê cu rà lực hái cò cuông nâng nông đi đò xóm cu nâng ai dân sẽ đạp tới khơi sập hiếp tầng ọt nâng mà nô rung á con nà đây là chìa phật khay nà sạp mình miên công vó mình miên cả truy và róm mình miền cả và cam huồng hành lộc ní ở miền thì cái đấy phê khai tọt sập miền thì phê bò thì sập ở miền tô cũng ho vậy vậy tây chỉ mùi nắng luôn anh chỉ mùi nắng nẹt tây chỉ mùi thô chỉ mùi vị nây ấy tây nụ tề nắng ảnh còn là hay lộc bàn màu chuột ní miền tây cả tha và thọc chia sẻ ba giờ cả tha từng chân năng nông lời này cả ấp rộm năng anh thùng từ lùm từ lề về như ngày màu na mà ruột thì cái đây là o năng năng anh chẳng tiệt tuôn năng cả ấp rộm năng anh
dân khơi và thiên là bọt thông nơi nông thì vật nâng cứ thả ca ọp rùm nà để thả ọp rùm nâng nà prai chân phì phê và nê máu phà ba rồi nà cứ thả châm ra ơn thơ ở chả ơn nâng ảnh rươi rươi nơi ở vấy đại chía chỉ cái đây là ó nơi ở vấy đại chía côn nơi ở vấy đại chía chùm nè đằng nâng ảnh hai thả ọp rùm nâng ảnh cục cường tùn miền ấy ấy trong ọt nâng bây mà hà cao thể cả đồ miền ở dụ cả đại lộ bán cuồng nơi không tìm được xong cụ hấy và bán xạ su bây sử dụng bọt đồ miền ở dụ dàng đi thả bọt bất sử dụng bọt đồ miền ở dụ cái tay anh đi dễ thả bọc cua là mình miền bạch nhà bộ cơ là mình miễn bạch nhà bộ bất lục là miễn ở dụ bộ cơ là để hai thả nẹ để mình miễn bạch nhà nên ta đòi hai tuổi mà địch phía sử dụng bất cơ tọp thả nẹ là áo sáu bộ cơ là để mình che mình đăng cho bác nâng anh để hai thả mình miễn bạch nhà cho bộ cơ là nút mình đăng cho bác nơi ở vầy cứ mình đăng cho bác thả ní tục mình đăng cho bác thả ní hai đời cao tục mình đăng cho bác thả ní chỉ cưỡng rùm luật tục mình đăng cho bác thả ní chỉ sẽ cái đây bỏ đi bắt ba chia đầm nào từ cam tí rùm luật tục nên là bà sáu bố tế bộ cô nụ mình chết mình đăng được cho này ấy tập hai thả chính nè mình miễn bạch nhà phim hà cao tất cả đồ miễn ở dụ của bản trí o ảnh mô tình yêu chung phúc phía sách rồi bỏ phía sử dụng bọt đồ miễn ở dụ thà bỏ bết lục đồ miễn ở dụ phía rô nà cứ thay lục tiên toát tới cứ phía để thà mình chê mình đăng nâng cứ mình chê mình đăng nông ở đây sạch trả thù nâng ảnh nên cứ chia ca chia co từ từ là tu ạ à vị chia chòm chòm nên cứ chẳng chẳng mình men rương mình che mình đăng nơi nông ở vây đó tê tới nô tê cứ tu ạ à vị chia nên cứ ca đây mình đăng ở đây sạch chạ thua nâng phần nào đời chỉ pria ra hon ông khác có lúc mình men poppe nơi về xa nơi sạch tệ vị chia cho tô của ba cho vị chia ấy là nâng thả ơi đăng triệt môn ca trị ấy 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 nâng rư cò nè na chỗ tệ tư và đệ sân thị nông ti na na ấy nâng lục mình đăng mình miên tệ bị chạc khó là ca đây mình đăng nâng mình miên ban đây thả cứ ạ vị trì cứ ca mình che mình đăng nơi nông tì nì nụ tì à, nâng cơn tại lốt mình miễn nơi về chia nâng ra bật nâng tại mình miễn bàm đây thà lốt là lộn nguồn lốt miễn ạ về chia mình miễn thề cứ lốt o hai ạ về chia nâng đòi a sở vạc khả dạ về chia về chia để thơ ở a sở vạc o tư nâng cứ bằng nhá nông ạ ra hạt tầm mẹ nâng ảnh chẳng cứ thà chỉ bằng to màu nắng tươi mà hà cao thì cả nắng nó xả xua thả nà bò bết lột đồ miền dụ cái tay như dây thảm nẹ miền bạch nhà nẹ miền bạch nhà lột xua bị chợ đầm bay còn ở dân miền ca sẵn say ấy thời tiết cứ thả nẹ miền bạch nhà nắng tôi chỉ mình ban bọc bê nửa về xa nó sẽ tệ bị chia cho tô và ba ra bị chia rư cò lô kì dạ ạ phì nhìa ấy đặt tây tiệt giang na cả đói có bình tá chứ mua thả chỉ nẹ miên prạch nhà nâng ảnh chỉ nẹ miên prạch nhà ta nẹ miên prạch nhà nổ ấy đăng chạm bác nơi ở vầy cứ tôi sẽ đây bót bàn cho lại hơi cứ đăng chạm bác thả ni tốt ni hai đời năm mới cả tập ni
chỉ riêng luật tốc đằng chả ba thà ní chỉ đây prari bắt chưa đầm ná từ cam ti rồi luật tốc nề là vào sáu pro từ bộ quân nội ấy đằng chả ba đôi chân này ấy từ phải thá nẹ miến prari nhà nâng anh nâng nước nông ở đây sạch chả thua cứ thà đằng tốc đằng hai thì nằm cả tốc hãy cả đằng thì ca rồi luật từ này tốc nâng anh nâng ảnh pro ca rồi luật tới này hai để nó mới cả tục nâng nâng cứ tục hành này rồi thế rồi sạch chạ nâng ảnh hay có bàn đăng làm tí rồi giờ mẹ để thơ ấy tục nâng ảnh ở từ nâng ảnh chẳng cứ nơi khăn ông ca cầm nọt đăng nơi tục đòi nay nơi à rồi giờ mẹ ní nâng con cha nhật nhôm cả để sắc xa tới ai nâng che đăng thả mẹ miền để biên chia rom ấy hạt ấy có mẹ nâng anh bàn chia cầm nọt đăng nở tục miền tục chia rom mày nà nâng cứ từ chia thả cầm nọt đăng nở tục nâng đòi cách cái đòi cách giờ bỏ hà rây mẹ thì pro hà rây mẹ chia phò rồi bỏ vị pa sana nâng anh được chưa nơi bề đã rây giờ mẹ cả lang nó bật men để men để pin chia rắm bàn tay cách nơi ti rồi bỏ rây giờ mẹ nó một thả bán cầm nọt đăng nơi tục đào ấy sập cột nè pro chia pha rồi bỏ vipassana men ở rây giờ mẹ nó cả mau pina thế vipassana nó cứ ca cầm nọt đăng tục nương anh chứ cầm nọt đăng to tay sầm rạch nương anh cái này nương anh cứ mẹ cái nhiệt nương cả lang mẹ cái nhiệt nương men cả mau pina cứ từ tam lục đáp nơi vị pasana nhiên năng thể tá bàn mẹ năng cao là nô môn năng cao ập miên là đây giờ mẹ nơi na thế na năng ảnh men đôi giờ tê ho đôi thả dân từ chi chiêu cầm nọp hay cầm nọp năng miên sáp chi chiêu cầm nọp năng màu bàn ấy chăng năng cái đó là chi tê ho không lục đáp lục đai hạt phơ cà và rọc đây chi diêm ấy tân chăng cái vận tải được cái nông thúa cứ thả môn nâng cao cứ ắt miền tăng được cái nông tì nà nâng cứ trâu ở chỗ bạc lo hàng chân chỉ mùi cái nia nâng thúa đây chỉ sang thật tạ nô rồi bây tại ở đây giờ mẹ có chỉ sang thật tạ môn nâng cao lớn cứ ắt miền ở đây giờ mẹ tăng được cái nông tì nà thì cái vận tải đòi tập về cao vì pro miền vị pasana nâng ấy chia và chay nâng ấy đời úp đi xì dập trái ban ở đây giờ mẹ nó cào lên cái đàn để thả à vây đây chỉ à rom rồi bỏ đây giờ mẹ nó cứ treo thì tiền nàng ấy về đời chỉ thả chặt khẩu vì nhiên cào lên chẳng vì mình men men để ru nâng chỉ à rom mà nạp trái ao chặt khẩu vì nhiên cào thì chặt khẩu vì nhiên nó có phải trớ trẻ say vì nhiên môn nữa đây chỉ chặt khẩu thuê ria và chỉ nạn nó chỉ à non ra phải trái hay tiệt tuồng từ nâng cầm chia phải chay tiệt tuồng từ nâng phne chia và thọ và rê chia được phải chay rứa cơ ăn thì dễ phải chay bán chặt hồi nhiên nâng cao lắm nơi pe để cao lắm nâng cứ miến rúp chia à rầm mà nạp phải chay hay ở vây ná chia à rầm mà nạp phải chay ở vây nâng ai thì nè đây vì nhiên nâng ấy bàn đằng bàn khơi nè vì pro nơi cơ nông sập khiếp đại chia à rầm à rom nó với chiếc riêng tàu nâng ảnh đây chiếc ti bằng ao tư nâng ảnh khăn ông ca để đăng à rom nâng đời về tình yêu sinh nhá sang khao vì nhiên rứ có đói chết chết từ sắc nâng đăng nâng à rom nâng à rom nâng coi chi à rom mà nắp và cháy phong đài nâng ảnh dạng ná cứ ở đây giờ mẹ để cao lang nâng bệnh men để men để pin chỉ ở rầm mà nạp bạch chay ở mẹ nâng cao cơ bản tế ti tăng rồi bỏ mẹ ốp bạn đi say rồi bỏ mẹ nè nâng ảnh bạn cơ tô bạn đi sử dụng bạch chay nè để thông để dùng khăn nô nâng ảnh chẳng cứ thả ở đây giờ mẹ nâng ảnh để chỉ tu cầm nọt đăng được tục đời mình chạm bạch khăn ông khẩn nạ nâng miền tục màu chỉ rầm thế vì bố ọp rung nè cầm nọt từ lơ sẽ đây tục nâng anh sập rục đời nay đây vì pasana nhiên nâng nà mọc hơi đây đòi từ mẹ cái nhiên cao lạc nâng nơi khăn ông ở đây giờ mẹ nâng đôi chi on mẹ anh chẳng miền sầm ma tích thệ rồi hốt đòi từ
sầm ma vía chia mẹ sầm ma sệt tệ sầm ma sầm ma thị ấy nấng sầm ma sệt tệ nấng sệt tập bát than buồn nấng ảnh cứ ca gia nục pa sanh na tập bát than về từ niên nục pa sanh na tập bát than chặt ta nục pa sanh na tập bát than tham miên nục pa sanh na tập bát than men hai than nếp biên ni nục pa sanh na tập bát than ấy thế về men tại men nếp biên chia à ram mấy cơ mình hai tha nếp biên ni nục pa sanh na tập bát than từ mình hai mau một tí tập bát than đề chỉ lô cất từ ra chỉ on mẹ cư sa ma sệt tệ ní nơi tai chia sệt tập bát than bốn vì pro open đi chỉ giáp trái nơi sệt tập bát than bốn ao sầm rách sệt tệ chỉ lô cất từ ra nâng men sệt tệ chỉ lô cất từ ra nâng chỉ paul là bỏ ấy đợt tây mau vì na rư miền sập từ nụ tê cứ cả lá ngầm pí cả ọp rúm sạch tế bài phục bật tư khăn ông cái về tình yêu chạch thù nâng ấy hơi có bàn nhắn sạch tế đây chỉ Paul sầm rách chỉ lô cột tử rạ nâng cạch lờn khăn ông khăn ông bê nâng có bán chạy cho bác tư khăn ông ả rõm cứ bê nị bê nâng cái vấn nâng nè tệ tuôn tư nâng ca ọp rung lô kì dế cùng nọt đăng nử tục nâng ấy chẳng cứ khăn ông cạch nạ nây ở đây giờ mẹ đi cạch lờn nâng ấy cứ thà miền cách miền nử tí từ nơi khăn ông túc sẽ một tỷ giá khăn ông mẹ bao ý mình cảm giác chị ở ròm còn nạ nâng ai cứ khăn ông thần nạ nâng cứ ập miền túc chị ở ròm thế hãy có mình mên cơ ròn đây mình miền túc chị ở ròm thế phần nâng này nạ có mình miền sẽ một tỷ giá chị ở ròm hãy có ập miền mẹ chị ở ròm vì mẹ miền mẹ chị ở ròm này nạ mẹ miền nệp biên chị ở ròm chị ế cảnh tạ đau chùm nay tên mà giang năng à, cứ mình đại miên, sự may na, pe na, cần nạ na để mẹ nâng miên, à rầm để tí cai gừng pi pre nị pe lại, chẳng dân ai ngờ, tại mà chỉ nói trăng để thả miên để pe chi à rầm, ấy hay ấy có chỉ mua thả bán cũng nọt đằng tục bờ ở miên tục chi à rầm phòng nâng, cứ tới ở ba thả. Cứ cầm nọt đằng tốt đòi nẻ tì nâng khăn ông prea ạc tha mà hà về ta là sốt nâng chân còn nè lê bong sẽ một tì dễ thì đòi cách nẻ tì rồi bó hà rê dù mẹ chầm ra ơn mẹ nâng có đòi cách nẻ tì rồi bó hà rê dù mẹ nâng tiếng để khăn ông cần nạ nâng mẹ nâng ấy miên để biên chìa rộm để thơ ơi mẹ nâng xâm ra cách bay khăn ông tốt sẽ một tì dễ mẹ nâng hấy thơ cách khăn ông prea nị biên để miên prea nị biên nâng chìa rộm năng ai chẳng cứ nơi khăn ông ở đây sạch chạ thằng buồn ní chùm phua túc nâng sầm một tỷ dẹ có mình men thả chê tè nghe đạp rứ có nghe ấy khăn ông ca chạ lụt tờ tê nè chê rư năng ai kì rùa đòi áp thả đăng bán đòi khờ về tệ tôn năng ca đẹp và căn thì cái đây tục nâng cứ luôn dương nè tục nâng à chẳng bán và đệ và tia đây và bật tư rô ca cũng nọt đăng tục đòi nạch này ở đây giờ mẹ chỉ lô cột rạ nâng cứ sạch tập và tham nâng hời và ọt miên tập và tham thế cũng nọt đăng tục cho mạch tư vì bố về ọt bán sắc xa từ lơ niêm mà rô thì các nào ọt bán sắc xa niêm mà rô hơi cứ ọt miên ca sắc xa nơi tục thế vì bố ở vây đây chỉ tục cứ niêm hay nâng rô nâng ảnh hãy đòi từ ọt sắc xa niêm mà rô vì tới luôn dương nè cao ọt màu luôn dương nè cha nè chư nè sạp sao sao sắc xu sao giả râm ấy nâng cứ luôn dương nâng hơi nâng ảnh được cho nên sự tập tham nâng anh đời bồng bay chạy cho ru và thua nè mà thua tam phơi phơi cho chi cho móc đá cái chặt chẳng thử còn là gầm nọt ru nâng đòi mà ha phút ru buồn nâng chia và thông và thiền tới rồi tới ca để đăng mà ha phút ru buồn nâng về miền dương ấy nè đăng có cư về từ nia sang nhà sang kha về nhiên nâng á để đăng mà ha phút ru nâng á nâng ảnh vết mình thì cũng nọt đăng rút về mình rút nâng đăng rút thế bởi rút cho thiết mình đăng nâng ạ về ọt miên đăng về ọt miên cũng nọt đăng ấy đòi khuôn anh thế chẳng à vây để đăng rút nâng cứ nêm à vây để cũng nọt đăng rút nâng cứ nêm chẳng rút nâng chía à rộm
đại chỉ rùa bờ thua nâng bậc cất chi à rầm hay niệm nâng bậc cất chi thiết đăng à rầm nông chỉ vật vị chạm ngay nâng về miền tây pi đại bình đăng ảnh rùa đại bậc cất ấy đăng nâng cứ cái nông pel đại chi à rầm rồi bao niệm mà thua nâng chi à rầm bao sự tập thán có chi à rầm rùa nâng sầm lên nâng khlân rùa phật tập bẹ mà phật tập rùa nâng chi phật tập bẹ nâng nâng đại bậc cất chi rùa nâng á cứ chỉ lộp này cả ruột nữ khăn nông về rẽ này chất để cả làng nâng ảnh chân rụp và thua mình dân cần để dân kịch tư đôi thà xạ xong hề rẽ bạc tử vây đôi thà vì mình sọ rô mình chọt mình sẽ bày cháy chân tư rư cỏ râm mà nạc bạc tử vây đây để vô mà thua chìa râm rồi bọc ở sân ấy ấy rư cỏ xăm mà tệ bạc tử vây đây sai dùm ca đây ấy ấy đại dương cũng nát sanh ở mặt thay đây nâng anh nâng cứ châu nơi cái nông rương sanh ở mặt tê bà nhạt tê bạ rầm mặt cái đó cứ bạ trở vây đòi lệ cái nạ bạ trở vây đòi bò rầm mặt nâng cứ phao thập bẹ để bậc cất trăng cai chi à róm rồi bó vì nhiệm hay coi chi à róm này sẽ tập thàm nâng ai bán chỉ cá sắc xá cũng nát từ lỡ rúp với thua chỉ mùi khi nên là ca đăng rụp nâng cứ tha đăng đợi ca cầm nọt nâng ảnh chẳng nâng ảnh mà hơi cứ tha rụp và thua nâng đại chi à rom đại về tình nghĩa sau ấy bán dân dùa và bột phê sách đại ông xâm đại anh tha rụp đôi chế phê chỉ nghĩa về tình nghĩa đôi và bò về cụ nâng cứ rút chi à rõm rồi bảo vệ tình yêu nâng ảnh ấy vì nhiên chi và thông và thiên nâng ca đăng rút xâm lên khen rô phát thập bệ nâng cứ priệp đối chi nẹ sao ấy nẹ bò rì phô phô bò nâng vì bố về xăm bị giúp cho mùi nâng vệ tình yêu nâng vệ tình yêu nâng vì chật ti vì chùm cháu nấy thua thằng buồn đại miền vì nhiên nâng chi và thông và thiên xăm bị giúp cho mùi nâng phụ Phật tử khôn ông ca sau giờ rắm đăng ở rắm nấn co Phật thiền nâng anh cứ về nhiên cứ chặt nâng đôi Phật thua làm đây bàn to tới xạ xu đây là bề ma cao thực cả nâng thà bỏ Phật lục đam miên dụ kệ tay hai thà về nhiên nè ấy cho thăm ấy chết để kệ hai thà về nhiên nấn ta đôi mình đây Trisrei bót cho chlai tha, nil ava sao, thăm a chiếc, đèl, skoal chabah, dung chabah no ai, đèl, kê hai tha, vi nhiên, nung ai, kê tha, vi chia nè nè lè gần nang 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 mơ pro day rot ngay nang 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 nơi rụp tầm lên cân rùa phát thập bẹ đăng chấp bạc nơi ả rõm nông lộp ni chỉ bỏ cả đây nâng cứ ả rõm tạm thuê tăng phổ mùi nâng dân riêng bị ai ở lời nâng chứ mất là dân riêng bị khá luôn dân có cứ về nhiệt nâng ảnh ạc vì nhiên tế sẽ đạp thua đà ạc vì nhiên tế sẽ đầy tực đà khuyên bài đà ạc vì nhiên tế cao mau chìm nụ đà ạc vì nhiên tế ta cao tê và đà đà cát prum này, ắt vì nhiên thế thẹn nở ruột này, ắt vì nhiên thế cát tục này, ắt vì nhiên thế khăng nghệ, sờ lan nghệ, cứ sao tiện tôn đang vì nhiên tới từng ngõ hả? Đôi cho nên sắc xa rươi rươi lực rươi rươi, cứ thả cho ba rồi ngày, cần tệ mình tích mà đòn mình tích mà đòn, đòn từ vì miên cũng liệt cái này cho ra mình năm ấy chẳng tới cứ con cha nhặt nhôm đang luôn thả bàn che đằng nông thua bỏ bê đồ miên bộ phía nâng chế đạp dùa chế bì ruột hay chế chô chất đạp tới được nông thua trong ọ nâng chế thua ọ bà rung chất cả nà bờ đăng thả thua trong ọ nâng tam chế cái đây bết vì ọt miên chỉ dương hay vì thoi chế cái đây bà thna vì thoi chế cái đây bà canh vì miên chế cái đây sóc chìm ra lại cái nông chất vì miên đôi từ lôn mù trong đô rư cờ đôi buồn trung để vì ọt miên cam gặp chàng ấy chàng so và bật tới cái nông lộc nâng đăng ta bị anh đăng ta bị rồi bỏ anh đây anh quân anh sầm bắt anh đăng chỉ tha anh đăng chỉ say là na kể ao anh ấy bị na mau hay anh nâng nâng anh bị nơi cái lại na ấy chẳng cứ ắt miên sắc xá ắt miên chua ắt miên đăng ấy tao ngó cứ tham miên nè
tìm ra lang đại ca priệp tem tam rồi dịa chiết vuông từ cô sầm bát sầm nã ấy trong ao nâng cứ thả tôi thông từ tam nâng nâng an chân đào tập về bàn màu vật hạt ọp rùm thế nhé miền ca chìm ra ơn từ đào chìm này đắng nâng côn ở thổ nâng an thấy có miền tì pưng nâng an cắt phần thoi cái đây trời ca phật nam pi sầm bát khăn lục nâng pi nẹt được tây phệ dưa xà mây vậy vậy xe xe nhân cứ thả khơi khlem xa sầm khánh cứ xịt đầy sóc nong chết nâng ảnh mình men nơi lơ rồi bỏ nong lột nâng tầm đạo âm khné vô vật thật thần thọp ấy tơi na tê ao chè chết nâng ảnh bàn sưu và cọp đòi thua vượt tư đòi xịt đầy sầm đo ruột nơi ban đòi ca mình chật nai chỉ nên đi mình kinh của vanh mình tầm đạo âm vì nẹ rợt tây hay miên mê ta cả rợt na prum ở vì hê rợt thua ấy nẹ rợt tây ban thì cái đây sọc chẳng tư chê ruột nư đòi thì cái đây sọc riêng riêng khá đuôn nâng anh đi miên chăm bách trâu ca ấy thông chả ơn tư bà bân na đo tư tùm đau âm khá nế ấy quý nư khá bài khá nế có ruột nư chê mùi nâng thì cái đây sọc chê rợt bọc khá đuôn riêng riêng khá đuôn nâng anh nói với ọt miên vì ấy tập ấy chụp một cái sọc ấy khá nê tơ tê thay ra xa cái đây sọc đều bật tớ khá nông côn là thua khá nông bà giáo khá nông ca ọp rộm nâng và nâng bán hơi ta chỉ vật riêng riêng khá luôn riêng riêng bà ọn thì ta rương ra nê tê con cháu ấy ấy chỉ à rõm bà chạch nâng bà ọt chạch nâng tê đăng côn đà bà ọt chạch nâng tê cực thả anh sạp cháu côn tớ đăng côn nâng mạch tê ấy chăng đà à gầm phung tê cực nâng cứ cầm phong thì miền chết rồi hãy cất từ đó về sập à về sập về ở miền chết cất chẳng thế phần thứ hai là về để cất hạ đập về anh sập tới chào côn nâng côn nâng mấy thế à nâng đời xa là về để miền chết thì ta nè nâng ảnh chẳng nông sẽ lên cái thù mình to mà còn buồn rồi cài sập buồn thì có nào nâng anh nghịch nâng tranh từ bạch bóng hay ngày chăn nghịch lọt màu bên giúp hay bật ngày ông kia nâng nơi bờ mè là bật nó màu cũng bật là chiên ấy bình tây thầm ở đà thì còn là cầm nọt làm bật là nâng anh hay đọc bật ngày mà đoàn thiệp nè chấm nút ngày bột nè chấm nút ngày bột rồi bật ngày bột nâng trời từ vật kỳ cô rố nè nâng chồi tam nói thật từng từ chẳng ấy mình nói từng ấy buồn sứ ấy kỳ cô rố chồi tam nè buồn sứ chẳng còn nè chồi tam bôn của buồn sứ từ nâng anh ai ngày bột nâng cơ dân ắt bàn riêng thế chẳng ngày bột nâng dân ra hay còn nào nâng ảnh cô chọp bị chôm nó cơ bị chôm ở chọp này chẳng thấy buộc khan trầm buộc mùi khai nâng ảnh chỗ bị chôm ai đập về bật ngày bỏ khó quân cha ông bảy nhá thế này bật ngày bỏ khó vật bột nà vật Phật miền bắc bậc ngày hoa màu cũng bay đai chẳng nà ngày chẳng chẳng sắc xa to thật thiệt ngày từ nơi nông sẽ cái đây đây phải thua chơi sầm nua sân ngày mà hà về to là sâu nâng về nhá hơi sập để thua khlem chẳng thấy chẳng ngày ban sẽ trời tiền toạt tam bị đợi nắng chỉ vẽ chỉ khía hay sắc xa tam bệ hạ cả tha nắng tề nắng ngày hay trời khía nồng chia sải cồn cha đại bàn bu hay miền lâu lõ đại sầm rạp nhị muôn cứ sầm rạp của bệ nắng chậm lâu lõ cứ ăn miền toàn bạt tần nè vì nè ấy từ nụ tê nơi nơi trần đề thả tệ tuông nâng ốp bạn đi say cả sạp cốp hay nâng châm ra ơn tờ đời
chăm tệ vì đi dễ đây chia diêm nâng cho bà nâng bàn xâm ra chơi nơi khả năng phá lời ca ọp rụm nâng nâng à. Chẳng hay con cha phí nứt mơ khẩn thể mơ mơ chẳng thấy tha miền ở na cái ham khót mình oi một bú hay bú hay miền ở na cái ham khót mình oi phục bớt tam thua tam vị nấy kể rô thể nè bú là o nâng à. Hay mấy cái ban chỉ từ đào phơi ở tục lùm bạ là hêm là ham anh chẳng nâng cứ con chắc hơn vinh giờ nâng anh chẳng nâng anh đấy cho nên nâng ban thả về miền cho ba lo hành chẳng ca op rúng từ miền bật bật cọt chẳng á tiện tuông là một bạn đi sai ở tây tạ nâng bạn đi sai đứng có op rúng nâng đã và mình op rúng thế thôi mấy miền chịu bạn đi sai nào đến còn là ca op rúng rồi hai nâng anh ấy cầm bông thể ọp rúng bên to từ tiệt ti bên phớt ở đây giờ mẹ miền bệt ở đây giờ phớt miền bệt pro nâng chỉ phớt đi ca ọp rúng dừng khơi phớt đánh đánh chân thì tả cô nàng nâng anh ấy ca lại mình ọp rúng nâng khơi tha về phục bật từ tam nát này ạ có sao nâng nâng anh về ru bật về đập non nam này chết nâng ai phục bật từ tam nát này chấm non nâng ấy chỉ phải thông và thiên cần để miền ạ vị chia chỉ rư quân cơ bản tế sẽ cầm một hiệp bật tư dạng na dạng ná về nơi lơi chậm nón tâm là hà đây tục sao ca chua và cây to tên ấy và cọt lăng nông bị phục lột nó cứ việc tiện tuôn tư nâng tâm là hà miền nét tiệt thệ cô nàng nâng ảnh cứ chỉ hai tệ nằm ai chua kia không bị phục lục nâng đòi tâm là há có ở chua đòi miền nè có ở chua đòi tịch thệ có ở chua miền rừng kềm ấy ấy nâng cứ tịch tin từ nâng tâm là há miền nè tịch thệ nâng ai ca ọp rung bộ bớt tới đòi sóc xăm để phép vì xăm để phép tranh vì không chết rồi bọc luôn nâng ảnh ấy bờ xăm để phép màu rùm khne chùm khne chỉ mùi nâng xăm đẹp hiếp khăn ông bà hạp ở đây khăn ông chất riêng riêng luôn ấy về đại miên rừng khếm về đại miên rương chluộc khne tới cá ra nâng ảnh trên chẳng cứ thả vì chỉ rương để chanh pi xin nam để chất mà nụ nâng tới chẳng cứ thả ca ọp rùm ní cứ trời cực và lạ tê xạ nông xin cung lột nâng ảnh trên mến thả vì bạch đời lại ấy từ một pi tam pleasure và thua nâng thế tại mau một pi nẹ mà nẹ nâng ấy mình bàn op rum được nông và thua từ cả từ chỉ riêng vật vô hay mình thà riêng vật vô nâng chỉ cả trao và căn từ lơ riêng ra được tê từ tam sầm may tam ca tam ấy là thế cứ về nơi nông chết rồi đàn nâng nàng ảnh hãy chặt sơn đam nâng cứ thả ái ọp rùm bán cướp cả lạ tê xạ cướp bê về đi chẳng cứ thả côn ở thua nâng cứ nữ tê chìa thua đè miên tầm lây cứ thả miên ca tê tùa dược đầm bay sắc xa ọp rùm bán cướp ca cướp sơn mây nâng ảnh chẳng cướp bê về lìa nâng ảnh nè cứ nơi tại trâu ca và thua nâng chân nâng ao tại mình nu ăn vật rất tam thua ập rum tới cứ đọt sai bảy nhà hàng nông kêu xa nông sừng cung chiết sừng cung sát sai ấy tại bàn đằng ngọt nâng ảnh việc cần để thà bây giờ mình ập rum chặt riêng kêu luôn tế về vừa tại thà tầm lẽ cầm ho tới lơ nẹt rồi tế nâng à để khơi tham mau pin nẹt rồi tế che cho anh chẳng nâng vì cao tới chìa rương miền nè vì cao tới chìa rương tịch thệ ấy nâng đền nằm ở miền sạc riêng sạc sà ấy nâng rương tịch thệ nâng chạy ta chẳng để phật cam nâng anh hay miền nè anh khlăng anh phật cai ấy chẳng tới tâm hà trời ca phật na rập ô rập cuồng ấy chẳng tới vì nằm ở miền ca vay tọp thì nâng cứ đời xa thua cái nông chết đà nâng chẳng bàn thả và thua cứ thả nơi tại chìa ảo sắt đỏ xạ sắt chẳng ai tệ cực nề nâng ánh pro địch bạc nông ca lệ phật chìa bà nâng cứ thả nâng bán xanh đập hiếp nông chất xanh đàm chẳng dân nông nha thay ra xa thua túc to tư đó con đó cháu ấy chẳng cứ thả và thua nâng mình hù ca mình hù xa mây tê cứ thả từ tam tùm râu cá cứ cực bê về lìa nâng ai miền phải giao
nông xe máy ca na có ban chân nâng anh hốt đào từ trời sạp xôn bạch bằng từ nâng cứ đời xa tế mà nụ nâng anh vùng viên nâng anh chân cứ lợi nâng dân nữ nông ca sắp xa ọp rung vì nông riêng riêng bọn riêng riêng luôn nâng chân từ sắp xanh đập hiếp hàng cầu mà mơ tình nệ đầy nữ chung vinh luôn dân nâng cảm nạp bờ cọt lãng chìa râm ở dân sọc ngọp nệ đầy nơi chung vinh luôn dân nâng á nâng ai dân dây chìa xăm bật tệ và nhạt xăm bật tệ cả tha bần tay đòi bò rằm mặt nâng cứ rút xùm lên khẩn rô phát thập ẹ nâng thầm mê râm nâng bần dân dây thầm nệ đầy nơi chung vinh luôn dân nâng bờ cọt chìa râm nằm ở dân miên mê ta cả ná cực chui cực nè đôi thà ở bờ kịch cả nghề ấy chẳng mà nâng cứ ban đây thà về miền xanh được hiệp nông chết bao giờ nâng an chẳng tại cả na việc vật tư đời ca mua mòn đời ca tư to đời ca chừng ít chừng ó nâng để cất tham mau vì nẹt được tây nâng về miền ca cất kho phần thêm từ lơ ạ và sao để nơi toàn bán lê hầm toàn bán ở rum chặt nâng việc cất kho thà mau vì nẹt được tây nâng tam bất cứ mau bị chết mình toàn bàn ọp rùm nâng tê tất cả là chết ọp rùm hơi nè xùm rộp xùm rùi chứ mùi nâng sạch chạ thua bàn hơi chết đằng hơi dù là trừ hơi cứ ngọp ụp ngọp ấy vì ọt miền rương ấy để màu kiếp xứng cột ai cái đau cả hai ai cao tốc mình sọc chặt nụ tê nâng ảnh vì ọt miền rương mau bị nẹ rồi tê tê vì chỉ riêng nông chặt nâng chẳng cứ dân trâu vì giáp chìm nách nâng ạ chìm nách tại Việt Nam ở dân kịch kho tham mau vì nợ tệ nâng anh vì pro sự hiệp nơi chặt trâu tại chật chia sắc xa ở bàn che đăng chìm buộc chặt nâng anh chẳng vì miền ca vì chặt từ cây lên na tiếng nông cũng nứt tiếng nông sành nhà tiếng ca sau ấy nâng vì pro vì chỉ phải thông về thiệt nâng hay còn à nông bạn nhà để lực bị chết hay năng bạn nhà để prema cao thể cả xã su presere bột nâng cứ lâu kỳ dễ miễn chết chưa phải thông và thiền và ông mình bàn xã su thả nếu bị khọ này anh miễn về từ nay mấy miễn sang nhà mấy cứ và ông su thầm nếu bị khọ này anh miễn chết chưa mấy cất chưa mấy năng anh nơi không riêng gì cả, bọt ấy ấy nâng á, nâng cứ thầm miền chết chưa phải thông và thiền, tâm tới với miền chết được sắc, bờ tư chỉ mùi nâng chết nâng á, nâng ảnh, hay nhầm vợ ông nâng miền chết, cất cất lui, chẳng khâu anh và ra trước hay ấy chẳng thề, nâng ảnh, bờ tâm lại nâng về lơ lục thở hay ấy chẳng ấy ná, nâng ảnh, rư cả tha, nhầm vợ ông nâng miền chất nè cất nè cam dục đòi tha chia rồi bỏ băng sự cô chẳng cứ tha mình miền ở bạt ấy thì ấy chẳng thể nâng cơn tệ bây giờ cả tha lục lớp ấy khơi tha riêng nông lục ní cứ miền chất chia phải thông một thiền còn là ấy đòi từ lục cất từ ra cứ sầm đáy nhầm tí riêng đằng chả bạc cái đó để cho đòi lục cốt tự rã nó cứ chỉ rướng đằng chả bạc cứ rướng bạc thì nhà rồi nó nâng ảnh cứ miền và nhà nâng ảnh chỉ phải thông và thiền miền ọt chết thì nà vận tay tiện tuôn từ nâng cá đằng chả bạc chặt luôn còn nà nâng ảnh ấy sát tới cách sát tới ti rồi vào thua nâng để phần nâng còn cha vật hạt ọp rum cả sắc xa thua nâng ảnh sờ bay thì miền rướng qua khoai nâng luôn dương đau im nay tâm mà ha trừ ca ở dân ban giờ đi hồi ban giờ đâu tới anh nâng khuyên thì ca bệt thế chẳng pro về nơi không còn nết không luôn dân nâng mòm thế nè tập thì cái đấy trừ ca đầm bay thời dân nâng anh ban giờ đi ban giờ đâu nâng ở ban tranh phật ở ban rồi ấy chẳng anh nâng về nơi khoa nâng luôn anh tại đó từ sắp xa tam và thua tới chết cứ chết bà nhá cứ bà nhả
đời chẳng cứ tha về miền phía thu sa làm pi ca vài khoa rủ vua nâng khuôn anh tới vì bố khơi cách khơi nhờ ti đây bố bố tư tam phá lưu phânê chịu cho mong đạt ca chết chẳng ca sẵn lộ chẳng ca ta làng phía nâng sắp tư cách cho bó sư phía vệ cực kìa cực bê về lý sắc xa bán rồi lực bán khả nạn ní ấy lâu ní chịu sẽ đánh đời khuôn anh đời chẳng tới về ảnh mến chìa rương khuôn nâng thao dương bán ấy nà bào dương về ọt tờ hơi nâng về miền tay sư phía vệ để ca làng hơi ọt chăm bạch bán ấy tê sư phía vệ nâng nàng ảnh đoàn chân tu rồi phê vẽ lô phê cứ lô phê tô xã cứ tô xã miền tây chặt chay huống hành bằng cọp bình chia ao lệ gần nạn này thua nâng tơ chỉ giang được tì ấy vì chuyện cha song sái cứ tha chia rồi phê vẽ mùi bay để miền cà song sái chỉ lệ gần nạn chẳng ca để đăng rồi phê vẽ lệ gần nạn tới về miền tây rồi phê vẽ nàng ảnh ảnh ca đăng nàng ảnh cứ chỉ tu và nhà đại chậm ran láng thì cá đập và thua dứa hơi nâng ốp bạn đi say thưa ơi miền cá che đằng tư nè che chậm tư bỏ chạ tư chạ lụt tư nông thua để bứt bứt thưa cách thưa nửa tí rồi bỏ thua nâng nâng ảnh về ở miền và căn ở miền khoa ấy thà chỉ cách chia nửa tí nơi nhà tham ảnh thể đôi dương đập vì chất cứ chặt đập vì về tình yêu và nhá song kha vì nhiễm sắp tới thua đằng ông nâng ấy cùng cha mời cho mời lần mới lột xạ xuống vì thua đằng ông nâng thì thả miền thua na chỉ ạt ta tu luôn và chom cả lại na hư thả lột đầu miền ở dụ à và sao ấy chắc là nâng chia xăm và tệ cả thả miền à và sao miền lột đầu miền ở dụ ấy na cầu vì pan gì khăm nâng tiệt nốt cái nhá đôi cho nên cứ thả chuyện sẽ đây anh ca bứt về ở miền luôn dương luôn ai nâng hơi sạch chẳng cả sắc xa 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 mền rùa ở dương ban ấy thế rùa cá chạy chạy bác rùa cá chạy thlu thế ta luôn dương nâng để về ọt dàng nà hết ôi về bởi có thả ọt dàng thờ nâng ảnh bán về rồi luật à ca vô khâu rồi luật ở dưới đây và cam nức với ọt rùa vùa vì bố à rùa vùa màu nâng rùa vùa anh đôi rùa vùa rùa vùa nâng rùa bọ kê rùa vùa nâng côn kê rùa vùa chỉ mùi nâng khluôn kê ấy chân tới thế ná đòi và cam thay chỉ khluôn dường nâng ảnh việt chân chân ấy bởi rương ra đại chìa tề hò nâng à nâng với chìa bón với chìa bón tới đôi thay dân rùa vùa nâng chuối kịch ca tục thở rẽ nẹ đợt tê chuối chấm chuối mơ chuối thay ấy nâng chật chìa mà ha của xó có mà ha của xó thật phần tay ạ nông ca priếp ní cư rủ vô lạc bởi giáo chơ mong chẳng vì bố viên chìa ca rủ vô đói ạ vì chìa đời ca mình đăng chìa và thiên hãy về ca tơ chìa xì cái đây và căn luôn ai nâng nẹ khơi nẹ lư nẹ sai nẹ sao ấy ấy chẳng tơ nẹ miên nẹ cro nẹ chia nẹ chư cứ thả rồi quên đầm bay nâng tầm nút rong chăm mơ thai luôn ai nâng đại ca vừa khó nâng à mà cha tịch thệ nâng rọc bi sạc ca dạ tịch thệ nâng tớ mà hỏi à sẽ cái đây rồi quên khóa ít bởi giao ích vì vô đại thai ít bởi giao ích nâng mà ông bí về ớt trớ tham cùng nít để kết tha dương chỉ nẹ khơn chỉ nẹ lư chỉ nẹ tự tui chỉ nẹ sai sao ấy chỉ nẹ chê đăng chỉ nẹ chăm sko chỉ nẹ nực kết chỉ nẹ bàn ấy nữa vì khôn thì chỉ tu về tình nghĩa sinh nhà sang kha vì nhiên để đăng nữ à rầm nâng ai hay rúp chia à rầm nấy niệm mà thua nâng rúp nâng chia à rầm rồi bảo về tình nghĩa sinh nhà sang kha vì nhiên nâng hay để tha rúp nâng cứ rúm từng rúp bà rầm sát tề rầm quân thề rầm rẽ xa rầm hay nâng thao thập bẹ mà hà phu từ rúp nâng đây và cọt láng chỉ rúp cầm nọt đăng chỉ thiết mình đăng ai à ca để bằng ao từ đăng đăng nâng vì chỉ thiết đăng cứ thay việc đặt hot pi sắt và cô nẹt đăng tới nâng ảnh đây chỉ cá để bán chị cho bác từ nửa cái nông bạc rồi mặt là thua nấm cá để lơ là anh tha chỉ tu luôn nâng ao rồi vua tới nước việt tới đại cho nâng ảnh thì cao là đại cho nửa khăn có về chỉ cá ó rồi vua nâng ảnh tiền rồi bao nhiêu khăn nâng về miền lệ cái nạn mình ao rồi vua chẳng mong tiền vì miền để cá cao là thấy rồi luật bình chẳng cầm nạp trai lệ tiếng bà chỉ dục bà nạ thua, tiếng bà đạch chạy xe mô bà tử thù. Rư thà cầm nọt đăng trái lẽ, tiếng bà cháy, tiếng phò là bò bà cháy. Miền ấy đây thầm rạp ôi rù vùl. Bà thua về thật nữa, nóng ảnh chăng tục khăn ở nọt ta nâng. Mên ôi rù vùl tế chân. Nâng ảnh, vì bà về ớt miền trời ca ấy, vì miền ôi rù vùl ấy. Thù nâng vì miền để ca ca thấy nâng rồi luật tử. Vì ớt tiềm tìa ruộng nâng mà thằng ngay bì thằng ngay ấy sân này nà.
nâng ảnh với ở miền tiêm tê ấy từng ót xung bay cho ca ruột nâng một phần mình chạm bạch như dây đau tờ rồi bỏ ấy trả ơn tê lẹ cần nạ rồi bỏ thua nó việc gọt màu hình chẳng hay nó chạy sẽ đáy như riêng riêng và ông riêng riêng khá luôn á thì cái đây sọc ngọt đò bộ bê cứ thà chia xâm bát riêng riêng và ông riêng riêng khá luôn nâng ảnh đây thà chỉ ca chi cầm nọt nâng ọt miền chạm bạch tư tình đau nẹ đợt tê ấy cái chi ó ọt ăn ấy ọt thế cứ thật miền đời này khi mà chi mà tình đam vô bao nhiêu con cha rồi vô bao nhiệt nhôm ấy thế là ní cứ thật chi cái ca prang prang chi diêm ọp rung tới cứ thật pho sầm rách riêng riêng và ăn riêng luôn miền đời này mà tình đam vô tới đôi bồn prang bị triệt tới kì ọt ấy chứ cứ ọt miền thế cứ thật về nơi nông pho và để bạch nâng ảnh riêng riêng và ăn chẳng ai tới cầm nọt đăng nơi sập hề vết pho sầm rách bạch chặt tăng về thì tạp phố với nhiều hệ cứ thật ọt miền chơi bạch bao nà tây nà thêm nâng ảnh hay lần này bà sĩ ca thuần bồ nâng ảnh xạ xù nơi xâm nú đại bảo ông thường ta xâm đại thật sĩ ca đầy mênh bảo mạt nâng chìa ca mau dạ khu xa vẫn tới bảo ông thường ta xâm đại thật chìa khu xa và xa chìa khu xa là thô thường buông tờ vinh nơi xâm lục khu chùi bình chùl ta sẽ cái đây mình phở mạp nâng ấy về phở xa chiên phở xa là thua thằng buông nâng nhà mệt rồi nà nâng đề phở xa nâng tì nít phở rốt đầy áp tháo chìa tì tăng thì chỉ thua miền ô bà ca rạ đó khúc côn là thua thằng ơ thằng lô cái dĩa thằng lô cất rạ nâng ấy đề xâm rạch bán đói sẽ cái đây mình phở mạp chẳng cứ thà khúc của xa là thua thằng ơ về trời chọc chôn mọc nóng sẽ cái đây mình phở mạp nâng ấy chân. Đôi chỉ xin làm chương đầm rầy chân để về thốm á ấy về chỉ ti về chung cho nấy chương rồi bỏ sạch tương lai nâng ai dạng nào mấy chỉ cái đây minh phở mạt nâng cứ thả chỉ ti về chung nấy của sao là thua bàn đây thả của sao là thua nâng ấy chùm ra đọc đà chùm thùm rồi hốt đà từ lô cật rạ nâng cứ bì chỉ cái đây minh phở mạt nâng ai nâng thùm nâng cứ thùm chân đừng còn à nâng ai phía bày đôi thả chị đam chơi chẳng tới sầm bọ nâng về thôm ấy sài nâng về nơi bị nóng khlem nơi bị nóng chẳng nâng anh ban hai thà chía mà há cổ sò nâng về thôm chẳng đây nâng chơi từ rô rupa và chia ra rupa và chia ra ấy bờ mình tiện tuông nâng mà há cổ sò nâng tế cứ thà chơi từ ắt bàn này nâng anh lô cọt từ ra cái đôi khỉ bờ ắt miền mà há cổ sò được từ đời vì pasana tế rư có một vật tư đào em nạch này bò được cam một vị trà ra ấy nâng ăn một lòng thế có ạch vật tư chỉ lô cột tà ra bàn đai chân thiện tôn tư nâng ca ọp rung ca mau vật trà ra khô xa tớp ạch nhìn chô tớ đào mà hạ cả tá rư có lô cột tà ra tiếng mẹ tiếng pho lấy tổng ọc nâng cứ thiện tôn nâng mà hạ khô xa nâng ấy chìa krương trù chìa phê chìa nẹ tôi chỉ trua đồng mẹ đồng bệnh bồn prãi có trợ đạn này có nông phê chỉ nẹ cứ xì cái đây mân vào mặt nâng ảnh chẳng còn là thua nâng phải xa nông cục của sao là thua thằng buồn chẳng còn là hay mùi tiết con cha ông và nhà chốt táo chẳng ấy chẳng ấy con cha còn là hơi đạn tình yêu thì nhằm một nát cho ra này chỉ làm chỉ mùi nắng quân cha ông già ra nè xe đáy và xó rồi điện nè tiệt nè hay đào từ chỉ cái đây này và thua nó cứ cho ra được phải làm nè cái nè khóc nè tịt tịt nòng rồi bịp rồi bọp xạ xù thêm chẳng quân cha xạ xù xong ở lục ru bình dương bình thái em trăng kia đây lục ru xong đây thà sẽ đạp thua ná sẽ đạp ắt tận này ná cứ khơi thua nâng khơi ba nơi thua nâng ảnh tai chim phu bậc quân là khát đè cua đào cà khơi nơi thua để bàn sẽ đạp nụ ở nước tiệt tuôn nâng bậc quân để miền ô phạn say trời khơi thua nâng nè ô phạn say này mẹ pho nâng miền và ông và cả hà nội copy cả tha thập rục tới và ông chuột chia thả chặt nâng ảnh xòm cua đào cà bao cua chỉ lụa đã đòi ở đây sạch chạ hết và ông đã ở đây sạch chạ máu cứ ta chia đẹp từ từ mòn tiền nâng ảnh được chứ nói cứ thay về tiện tốn nâng một cuốn để miền ở bạn này say để nâng ai đằng ba nơi ở đây sạch chạ thua đây và ông phải ca sầm tài anh tư nâng bàn tiền chia đào chẳng tư nữa tiền nâng ảnh hay sầm nu rồi bao lục ru chim chim nết nơi vọt và quân được cất
Lực rú xâm đại anh thả vì sọt thị tên phổ mùi khẳng đám. Còn miên được nóng vì sọt thị tì phổ đồng bì hai. Thma nâng lộn mẹ cha nhiên là xà ráo xòm bổ rấy. Kết khi nè thả. Ba mình toàn miên vì sọt thị tì phổ đồng bì tê. Bởi cô là đây chẳng ra ơn vì bà sân nà rô hốt. Đó vì bà sân nà nhiên chọn phố. Đôi giang xong khá rô bê khá nhiên. Tại ai nâng ba nâng vì sọt thị tì phổ đồng bì. Ba đại rửa tế. Chúng phụ bộ cơ đại miên vipassana hơi sạp xôn trở bình nụ. Nâng cứ ai mình bán đến cái nàm. Nâng ảnh hốt đó bắt bóng chi vật nâng chẳng thờ. Trầm tệ nếp bị tự nhiên rứ gọi tin ở và nhiên. Ây chẳng rứ gọi tạo rụt nạo vipassana ấy chẳng thờ vì phụ. Vì sọt thị tì phụng pi nâng cứ chìa mẽ đến cái nàm. Vì nhiên là tê sản nạo vì sọt thị nâng cứ chìa rây dùm mẹ. Nâng anh cái rằng là thà cao nam bà đây giờ mẹ nâng anh cao láng cứ miền vì sọt thị cướp đang bồng pí nơi khnông nâng cái nào miền đang xây là vì sọt thị chất là vì sọt thị hơi nâng bành nhà khnông vì sọt thị đang tăng nâng miền trăm bành dây ấy tiên để cao na chỉ mẹ cái nhiên hơi nâng cứ thà về chung thà đòi bành nhà đây cầm nọc đăng nơi tục ấy ấy nâng cư nơi khăn ông mẹ kỳ nhiên nâng ọt ra hai. Chẳng cư thà cực vì sọt thị trang phụng bì nâng ấy. Đại bảo ông tra thà thùm rạch. Đại bảo nạch nơi sẽ tập thàn buồn nâng á. Đại thua ở sạch tương lai nâng. Đại nơi sẽ cái đây bò rì sọt nô. Cư bò rì sọt đòi vì sọt thị phụng bì nâng. Nâng ấy. Chẳng ấy. Phần tác cà nà bờ mình toàn. Đòi vì bà sở nà nhiên khẳng lơ tế. Cứ thà trem tại vì sọt thị hàng cào có trem tại phần nặng chia ốp bạn đi say tỏ thời chẳng phần nào nặng ai thả từ sầm rạch nơi non tê và lô ấy chẳng tê rư cơ ban và tham mà chiên ru và chiên ấy chẳng hay nặng cầm nọt đăng nơi niệm mà ru ở về chuồn ở chỉ vật tới có từ cam prum mà lô thấy có đập và thua nơi non tê và lô nấm sầm rạch mẹ phá khăn ông tê và lô, prung và lô, nâng chẳng thờ. Đào ý, ông bạn ý say nây vì bà sân á, đây cầm nọt đăng nê mà rụp nâng. Nâng anh, tư xâm rạch nơi tê và lô, prung và lô, chẳng thờ tiệt thờ. Nâng anh, hay, kàm bì bôn bà đơ sạch thàn, prê hà non đập bô, nơi vọt nông rông đùm rây, chân nằm tử mến. Nhâu mà bà sọ sao mà rạch tận nạc bàn trầm đánh và thua. Chỉ mùi độ cừu cật bàn miền bà sạc thà ca sắc xá. Ca đập và thua chỉ hết. Ca dùa ca tự tu bàn áp tận đi khlem xa và thua cứ chỉ phòl. Còn nè. Nâng ảnh hay lục rú có tự tu thì cái đấy này hay. Thầm á cực thà phòl. Này ca sắc đập ní. Cứ thà. Mình mên mên đau chùm buộc tệ và bần năng tê. Bờ hẹt vĩnh cứ thà vì chỉ xa thê rồi nạ hẹt. Cứ cả đập năng hai. Bần tay phó vì trời mên đầy lại vì năng tự tiệt. Vô nẹ sẽ đập đôi khní à sẽ đập hơi vô là khổ. Cứ thà mũi sắc xa và trái bê đó à tự cực thà đôi tự khní tại à cực khổ. Năng anh chẳng. Năng anh. Hay mùi tiết cứ thả bán nơi cá vô trời nâng chẳng tờ. Tiếng phi dùm nội ní. Để thả cứ thả hẹt nâng vì chỉ hẹt tiếng phi giang nâng. Chỉ buộc cá sạch đáp cá sạch xà. Nâng cứ bà con chá bán triết tờ tạm nâng chẳng tờ. Bọn bà sọ sao mà rạch tầm nát có miền tờ. Phạm thì xa hẹt ấy tìm phi rương nâng. Còn để thả nông. Lùm đáp này cả bồ thua rồi bỏ cốt cứ cất cảnh dốt ẩm bí. Rương ca dư đăng thua nâng ấy đây chỉ phò nâng. Nâng ấy cất cảnh dốt phò nâng chỉ bật thiên ở bốt. Để trời xâm đại nâng về tiệ tuông nâng hết cứ ca sạch đập và thua nâng ấy. Nè đây nằm ơi xâm rạch phò cứ ca bàn dư và thua nâng ấy. Được chứ và thiên là bọt này thua đây xâm đáy nó cứ cầm vô ca vô đăng và thua nâng bán phải chạy từ lời hết nâng ảnh mến cầm vô và thiên là bọt nơi tròn hết này cá sẽ đạp nâng cứ thà chỉ hết tầm giang đây thua ở miền cá vô trâu tới tầm giang nụ tê
nâng ảnh cả đạp nâng bờ mình ban phật tục nồng chật đòi trầm trớ cứ ọt miền vô thì sao mẹ chỉ cà rạ hơi với tư chía mê cha tự thể con nào vì miền ông pi bạ rà tao khô sát nâng ạ vô thì sao mẹ chỉ cà khăn ông mà hà về tao là sột nâng có bàn xong đánh thì xong mà tự thể cạt láng đòi bạ rà tao khô sát hay nâng vô thì sao mẹ chỉ cà rạ nà rô hốt đòi tư xong mà tự thể để vô trớ nơi khăn ông ạ rà hát tập hoa nâng ảnh miền ô bà cà rạ âm pi cà sạp thô âm pi xa cái cha âm pi xa âm pi sạp tại ấy tầng ơ nâng hốt đòi tư ô bà cà rạ âm pi vị bà sạp nà đòi tư cà dươn trâu tư nơi nông ả rà hát tầm mẹ ả rà hát tầm phò nâng nâng to tư tiết nông mà hà về to là sốt còn nà đôi chứ nấy cư nà con cha phà ông bà nhà lột bàn lực lượng nâng cứ bình chiếm bì rương ca sạp và thua nâng bây giờ chân hai chân ca sạc xa và thua nâng nâng anh cả là mình mê anh vô này xong để chứ ca rạ hãy về trớ chia và cháy nấy mê cha thật thể nâng anh và tối tế vô này xong để chứ ca rạ nâng tiền vô ni sao mẹ sẽ cà rạ nâng cầu về tiện tuông nâng bạ ra tao khô sát đây lỏ o đôi tay dân bàn sắp đập nâng và thua hơi hơi tiện tuông tư nâng dạ bè mà chà rây tiện tuông tư nâng cà sa cục nâng anh thơ khluôn ai ai nẹ đợ tây nâng anh tu mến priên và đáy bàn đòi nghe nà nâng anh là sao về cha sát ta thì nâng ảnh cùng ai tư chỉ tô về cha sát ta nâng cứ thua nâng miên đó ban phật ông sầm đai nông và trai bày đó nó tô về cha sát ta nâng cứ phiếp ni bồ quân đại kê và đại ban đòi cò nâng ảnh thì để lệ từ nơi nông ạ vô thì sao mẹ sự cá cứ thà ca sắc xa và thua nâng về tư đôi chỉ chấp buộc vì cái tuổi về tư chưa mới cha tới thế với tôi chưa phải cam tết thệ tầm lang miền nè ấy tới bàn đừng ở nâng anh dân cứ thả cả để dân miền mất lõ bây giờ miền vừa phía vừa ông truông vừa ca sầm đánh thông đông á nông thua để thua ở vì một chặt là cứ phía này bỏ cứ để miền coi là nhà mất để thua ở ban nữ sapa giờ cả tha cứ cả tha và thọ đại thơ ao tư chia bậc quân miền xa lõ đôi chia bậc quân cha châu cam nu anh chẳng cứ thả bàn sai cục lõ cứ thả lõ tới chập tăng tìm toàn bàn che đằng ấy chẳng tới tân tế cứ thả bàn từ tu ca này nằm lõ sắc xa liên sâu tới nè chỉ mùi khen nâng ca phục bớt bạc thì bạc nâng vì dòng khán áo thì tăng chất thà à thầm à anh trời thì chỉ bạc bạc chết lọ à nâng cứ phục góp chỉ bàn lọ vì vậy trời miền ơn thua cứ thà sạch đập lục rùa cha sạch đập ở ô vị chia sạch đập nẹ để chê đăng tu miền priên bạc đại nâng sao về cha sạch tà phục luôn ấy nẹ đợt tây nâng anh tu miền priên bạc đại bàn đợt nghe nâng anh cái bà đại ban đời nghề nó cứ về nơi trong ca ọp rung chùm này đăng phong đá nó chừng miên cái lãnh khá nè đợt tây nó tha tư nó nông bầm non là ồ bánh tế về ai tha tới về mình trời rương ấy chẳng đá nó đừng ảnh chẳng cứ dân đạp hơi thì nịch mơ hai phò tới cứ tha dân công là mông là măng lược là ơn luôn anh và cai ấy chẳng đây tha ấy chẳng thầy để thưa ở nhà đợt tì nâng yên ấn lên hiên prap ấy dân à để dân khóc mên tên nó có lên hiên prap nâng ảnh nâng tư chìa thưa luôn ở kê và đại ban đại khó à chẳng dân trời khơi là tức chất để nhà đợt tì chẳng prap chẳng tha nâng cứ tha bầm non là o chứ coi là gian là mệt cái này tha về ai chân sầm ruột tới ruột khâu ruột trời ấy chẳng tới ơi chỉ tì tàng thôi rồi giờ mấy ở nhà tới miền tật kết chui prap chui tha ấy chẳng thật tiệt thở cứ tha là o nè lại nâng đời chẳng cứ bàn từ chiều bậc quân đại sạ triềm trà rấy tu miền này nòm bàn nâng ảnh hay cái lại khâu
mùi mùi đại dương mình đắng hay đào tập về bàn đắng những cái thời sầm khăn na để miền ở cả cài prai về đền toàn sạp nữa nè nông anh cứ thà bàn cài prai hơi bàn ở bạn này say lọ bạn này say trâu to từ nông anh chẳng cầm thuê khâu luôn chỉ chơi rừng rúc miền ở na đào anh nông anh nông anh cứ thà bậc cài riêng bậc cài đáp và cái kết ấy chẳng tới hay có mình ai nâng thật tu vô bẻ rồi bỏ nẹ rồi tây cái này lô thả ai nâng về on về ấy chẳng tới nâng thứ về tới chỉ tô về chà sạch ta chẳng cái đây thằng ơn ní việc thật nơi nông và thọt chuẩn để thua thằng ơn nâng cái rột cái riết chẳng chẳng thứ thả về miền nơi nông sân đàn rồi bỏ về thọt chuẩn hôm nào chẳng đầm bay dân ban từ tu vừa tức đòn đôi chìa tức âm mà ta tam rịa ni ca sắc xa và thua ní nè nâng cứ thà thôi giờ mấy ơi ban chạy đằng trâm trư tư nực nông và thua thằng nè nâng ấy đại chìa ca sầm khan cứ ban vừa và put đi ca đầm miên chìm rư nâng ban trâm trư nâng ảnh chẳng cứ về ở tại nhà hà nâng nẹt ở tây để chui práp chui thai nâng đây cứ nông nông phiệp đại chìa mệt chìa sắp ở rõ chìa kru chìa chai chẳng cứ tha chật rồi bao giờ nâng tà lùm tà lê là o thơ nâng anh bật tư đòi mê ta chật bật tư đòi ca tọp xong xong côn bật tư đòi ca bật cái chìa vọt ấy, ấy chẳng cứ tha sà bái tư nông kịch ca nghĩa thơ giờ mấy đầm bấy tà tu dốt và thua nâng ấy ai bám trâm trâu thùm ấy về tới chìa miền cá vô khó chẳng cứ bịa đèn bằng sao ông ra tận nạn sầm đầy nông ca nó nơi vật rồng đầm rầy nó cứ thà ca sập xa ca đập ở thua nâng anh chỉ hết hay ca vừa ca từ tu ban ắt từ nay làm xa và thua nó cứ chỉ phò nó cứ trong bình chế âm pi rướng ca để ban chế đăng được nông và thua nâng anh cứ thà tiện tuông nâng ca đập hay đập tiệt bậc hạt ập rung nông ca đập từ nâng anh chẳng nâng anh để nằm ở ban trong rạch phó cứ cả dù nâng chẳng dân trời ban lơ ông bì ca trả đăng này bệnh sử mà xàm phụt nâng anh ở khơi thả chia bì giao nông ca trả đăng rồi bỏ ông nâng nâng anh khơi thả sạc lục cho ra nà để trời ban sẵn sàng đòi và thua thêm nâng anh tiện tuống tư nâng phụt bò rì sát đòi và thua sẵn sàng ban nâng cứ tăng chất đập và thua đòi của rụp nâng anh hãy có ban được ca che đăng đòi chập chân tới nâng anh khởi nơi sạch chạ thua nâng anh nơi con ông Phật sát na đi cứ thà ca bịch nâng anh mình ruột từ na thế cứ nơi ta chỉ ca bịch thầm ra put bò thì sạch dưỡng để bằng tai anh chi chiêm sầm lăng vì nứt mơ ca bịch nâng cứ thà cả na quân cha put bò thì sạch nâng ban cuồng nơi sắp san chỉ mùi khné nâng rầm đại chỉ sạch chạ thua nâng vì pro chỉ cao na chết sọc ngọc hết chỉ mua thập quân cha ruột nữ đầu chỉ đây sọc san hết vì miền ca ruột nữ ấy sen từ tiết nâng ấy đây chỉ ca sầm đây khơi thay về ở miền luôn dân ấy sen thì chết thế thì cao na chết nâng ấy sọc ngọc hết quân cha chỉ mua thập ruột nữ đầu sọc ngọc vì pro về ở miền dân nhà ca tốc rương ấy đời lai sen từ tiết nội thể nâng anh chẳng cho bà loa chẳng cả ruột nữ nâng cứ đăng à rộm hết Phật thua nâng tư chờ muối nâng cả đăng à rộm chờ bà cả đầy nâng vì nây có vì nây tư thua có thua tư chờ muối khá nâng cả ruột nữ nâng anh còn nè bật cọp xóm đòi cá Phật thua đòi xóm cua tam thua kịch ca sắc xa xanh tình yê và thua đầm bay ở bàn tư chia sạp bà giả cà tha đò xạ bềm chà rây khơi anh thạc nồng lột nâng vua vật na mình ai nâng thàm dân nơi xong xa dễ đầm bay nâng dột mau chia ti phân phải ai phá đê phá đùa lây tư chia mùi tê nâng anh cứ thà trớ tè vật hạt ọp rung chỉ cái đây sọc ngọc nông chết rồi bọc luôn hết cắt bằng thoi nơi chùm nô cho chết chùm mùi khá nên là bọc nông lô cách bằng thói nơi ca chọc chùm bẹ ca bạch thân á hay chùm ra ơn nơi mê ta cả rà chùm ra ơn
nơi phải giao sóc ao đào nẹt đất tây xã Premacha đây nâng chấm nu hạ ca để dân trời ca bát na nâng chẳng ai mở tuần cha ruột nơi nòng cọt bọ bới sọc thì chẹ từ tạm nâng chẳng về dòng khăn cứ và hạ bát tây nâng ai thì anh bát tây đòi sơ đòi samatha đòi vasana nâng ca cai prae ắt chia sray để mình là o là măng là mau cuộc bỏ bao kêu chào ấy nâng ao máu tới chia sưu tới chỉ mùi nâng bản nhá khơi cả bật nồng lột nâng anh miền ở vây để cua ấy và tu to cả tốt mình sọc chặt tê sạch tê trâm trâu tê tam và cháy tiền khăn ông khuôn dớn tiền khăn ông nẹ tê tiền khăn ông mệt đấy vây vây đây chỉ thầm và chiệt nâng cứ thà trâm trâu tê tam hai miền ấy đây mình men chỉ cả bật tê cứ thà về miền bản nhá cả lang máu ao vừa đăng cho ba hàng trăm tới nữa chừng đây chỉ pha làm rạch này ca sắc xa và thua châu mà chiu nơi cao mà lúc này và thua và tiền ở xa xa này cứ chỉ cái đấy sóc nông chết là hốt đó từ lẹ bong rồi bỏ tiền buông bán đó chừng thật này nông ca và khắp dân cắt bằng thỏi chỉ mùi cái nên nâng rồi bỏ hàng cây hay có đọ nơi tầm nút túc chất vậy xem vì rồi bỏ hàng cây nâng mình chưa nhà chỉ vật chỉ va nhà chỉ cái đấy sóc ấy từ chỉ mùi nâng rồi bỏ nông lột nâng từ tề hay có miền pê về lía mà vật hạt ập rúng chỉ cái đấy sóc nông chặt sườn đá pro bàn đằng thà được cái na chặt sóc hái cứ chỉ vật chỉ sóc hái mà rồi phê rồi đôi chỉ bia khay na sập ấy chăng và ông ở miền ấy sóc và bàn tay và ông nâng nơi trăng để lè bong rồi bỏ thằng phuông miền chầm bạch bàn ấy miền chầm bạch tiêm tiê sùng bay để dụ chỉ vật mà ngày vì ngày ấy nà đôi chỉ này cứ thà ai bàn nơi chỉ đây sóc ngóc đôi mình chầm bạch rồi bỏ nông lột nâng cứ miền bích và cọt chăng ấy thì cứ thà ti păng nông và sa sna nâng cứ miền chả ba tầm rạp cướp ăn cướp kia đôi mình tên ấy chỉ mùi nâng rồi bỏ khăn cái nâng tờ nụ tê ấy thật nữ cái nông bê về lia để vật hạt ọp rung nâng cư miên ca cắt bằng thòi nâng ảnh đại vụ bật tơ đời ca sinh rùm ấn tri vì cha rà ná nông phải chạy buôn miên thật đấy ọt thôn miên ca lia miên ca vi nơi bạp mệt ti ạ cô cho ấy xinh rồi hốt ọp rung đòi vi rỉ dịa nông ca lẽ cắt nơi ạ của sao vị thật cãi xênh xênh nâng cứ thật cao vật hạt ọp rung đầm bay nâng bình thu bình thoi nơi ca chìm bệ vệ vinh chìm mùi nâng rồi bọc hàng cái để dân thơ lọp tài thả sao y sóc chìm mùi nâng rồi bọc nông lột nâng lâu nâng cứ thật cắt bình thoi rồi bọc nông lột nâng ở tích cho phần tế sang xì cái đây sóc chìm mùi khía nâng bà nhà cùm nọt đăng cà bết nông chỉ vật nâng ảnh chẳng bàn về miên cun là thua pram nâng miền từ đây ở không miền từ đây chia diêm ham khoát ạ và sao vì tất cả anh chẳng việc tục anh tới đây xa tới ạ và sao vì tất cả nâng mờ nâng ảnh rồi tới việc cực thật to lại ban đi to lại ban nụ vận tay bờ miền từ đây chia diêm ham khoát ạ và sao vì tất cả ấy về miền cái đâu cả hai tiêm tia trời ca bát na là bỏ ấy càng cao nâng ở ban là bỏ hàng cao mến vận tay chùm nu ca mà vì tất cả tới chia nay cả mạng vì tất cả nó chấm nuôi áp chia ba tẹo vị thực cả với tới chia áp chia ba tẹo vị thực cả với sóc hai sợi miền chấm bạch tiền tiền tới tiền tiền ấy bị nợ tiền miền chấm bạch to thì bàn ấy thì cái đây sóc với miền trắng á nè miền đây mình chấm bạch bàn rồi bo tam thì cái đây bát na tam tam là ha tam ca mà chăn tẹo cơ vấn tế cứ thà thì cái đây sóc đây nay cầm mẹ nâng ảnh nay cầm mạ vị thực cả nâng nên anh cũng chạm mở rùa thì đây sóc đây ớt miên chạm bạch chạm nai lôi cạ ấy từ rùa thì đây sóc nâng đời ca tinh đô ấy là nâng anh mên tha to là miên prạ miên phải chạy bốn ban thật đô thì đây sóc nâng ban ấy là cứ miên thì đây chia diếm cứ thảo vi rỉ dẹ sang và rác hàm khót ạ và sao vi tất cả nâng anh cầm chặt bong nơi à cầm nứt cất chia bát nâng anh đòi nay nơi ảo vuốt cứ áp chia bát tổ à vì hưng xà vì về cào yes à vụ thèm cứ chia ảo vuốt trầm giang nông vì về nâng miền bay cài vì về chặt vì về ni sờ nã vì về nâng anh bong xem đây anh coi là bớt đây nơi nông diên cứ ở đây giờ mẹ nó prà prà
nơi à vô pram bạc ca nâng ấy đây giờ mẹ nâng rùm tiền lô kì dễ rùm tiền lô cột rạ cả ná đấy nơi nông cao vật hạt ọp rùm nâng miên à vô nâng dân cứ tha thì đây sốc nâng nơi tròn ca đây sang và rạ nó sang và rạ ham khót ạ của sao trên xe nâng tử nè đời này xây là sang và rạ sự tệ sang và rạ nhiên là sang và rạ ham tệ sang và rạ vì dễ sang và rạ việc cầm chặt bóng ạ sang và rạ chân em pi thuê chân phụ mùi nâng bát chỉ cái đấy sọc cao em pi sang và rạ nâng admin bạ rùa rạ lời cãi từ tinh từ đồ ấy mau bị nà chẳng cứ thà ca ọp rung thì cái đấy sọc nâng chỉ mùi cái này nâng cơn là thua nâng rốt đào tới bàn chạy chạy ba nơi cái nông bình đi tiền tới tờ ca lê chia sẻ mùi chết đẹp bà hà nạ chỉ mùi nâng rồi bỏ từng ọc nông lộp nâng bàn đời đạch sạch ạc miền tiện tình ấy tới chỉ mùi khía nâng rồi bọc nồng lột nâng tớp ai ruột bàn mà lo hỏi cứ miền chìm nọch sao ấy chanh lột ní nơi trón đế vừa khơi thả to tại bàn rồi bọc nồng lột nâng tớp ai ruột nơi bàn ấy chẳng tớ bán việc cao tớ chỉ cá chọc chìm bẹ nâng nâng ảnh đó tớ bà ra hạt tầm mẹ cao lắm và thầy nà sớp cứ vào ông cứ thả anh nhờ tập thọ chỉ giang chỉ dọn tệ miền tệ chi dùm nè mà giang tệ bật nó vì bố bàn đạch sạch hời chỉ mùi khne nâng rồi bọc nông lột nâng cứ ẩn vò thế cứ thờ ẩn miền tệ tệ tên tệ phơi chỉ tia xạ tệ phơi chỉ nhầm bùm ra đầm bay tre o đầm bay sai sòi tê vì bố ở vấy đây đây phục bật tư chỉ vật bạn nâng cứ và ông ban cầm nọt đằng hời là tầm no đi sang tha rồi thua sót ô pa tiền được khăn nâng chẳng về mến chỉ riêng để tới nơi bầm rau ban nhật khăn nâng to là ban đi to là ban đầu tiên ban hay tới ai ban nhật khăn nâng về tới bay kia tới chỉ thăm mà đa thì tới về mến mà nơi bẹ tiện tên tiệm thì ấy đời luôn ai nu chẳng từ tiệt để ban cầm nát đăng được ban nhật khăn nâng hết tới cho nên nơi lột nì vì pro chia chùm này đăng để cầm nát cho ba nơi của ba tiên được khăn nâng ấy đời bà nhà đời bà bí cứ thà chùm này đăng nâng cứ trư tại chú nè lột ni chẳng mong thiện lột ni cứ bà kè đời nạch ni kì lê nâng ấy trên mình mua ông tê cơ bình tế vì trư miên chùm nọc xoay tròn đời thà kì lê tường ọc đời khlang khlang đời tịch thệ miền nè tà nài nâng vì miên ạ vị chia chỉ rưu côn để bật nâng tê để cao nà kì có ạ vị chia nâng rồi lơn tới kì lê nâng vì trư tài ngọt đời xa tê vế rồi lơn rưu côn nâng chẳng nông phật xa xa nà ní miên dụt tử xa dụt vị thí có ạ vị chia nâng đời ca chìm ra ấn bà nhá cùng nọt đăng tử lơ niềm rụp nâng bánh đó to là vụ bụt bà bán sạch lột nâng chạy đăng chẳng bụt bò sạch dưỡng khi là trị o vật hạt ọp rung chìm ra ấn bà nhá thiên sông ạ nô mô tình yên tục hạ bạc ta chạ nên tông khá phê giam bàn ta chạ nên phê giê sao cam bàn ta chạ ni sao ca hôn đô xàm bê bê bà ni nào thả thục thả thục Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.